Үлэ Үлэ социальнай көмүскэл управлениетын салайааччыта буолабын. Онон бүгүн кэпсэтии кырдьыктык, кэпсэтии киирэн статистиканы уонна билиҥҥи туругунан дьиэ кэргэн өссө хайдах судаарыстыба тутулуктаан туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кырдьыктык эттэххэ, биһиэхэ хомойуох иһин Таатта улууһуттан аҕалыым, биһиги улууска статистикалары Соҕотох ийэлэрбит сылтан сыл элбии тураллар. Ол курдук биһиэхэ Таатта улууһугар билигин 600 кэриҥэ соҕотох ийэ баар буолла. Ол аата аҥардас ийэҕэ иитиллэр оҕолор бааллар. Ону түрбэһиттэ соҕотох аҕалаахпыт. Уопсайынан биһиэхэ 3000 кэриҥэ дьиэ кэргэн баар. Онтон биһиги сылын ахсын бу управление иһинэн министерство туһунан статистика таһаарабыт. Маны таһаарарбытыгар алын кээмэйгэ олорор алата малообеспеченный ыаллар диэн. Оннукка биһи улуус республика биир бырыһыан барар буоллаҕына, биһи улуус 24 бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Ол ата барыта 9 биһиэхэ алын кээмэйгэ олорор диэн сыанабыл баар. Кэлиҥҥи кэмҥэ оттон бу дьиэ кэргэн баһылыга ийэ дуу, аҕа дуу диэҥҥэ мин бэйэ санаабар этэр буоллахха, бу соҕуруу дойдуларга оттон дьиэ института уларыйыылар бара тураллар. Бу маны этэр буоллахха оттон уларыйыы буолар диэн аата арҕаалыы эттэххэ биһиги ыалларбыт гражданскай олоруулара олус элбээтэ кэннинэ. Ол курдук Таатта дойдулар элбээтилэр, республикаҕа даҕаны элбэх булла. Оттон биһиги манна дьиэ кэргэн ийэ дуу, аҕа дуу баһылыга диэн буолбакка, оттон хас биирдии таптыыр сүрэх оттон бу инники эппиэтинэс ыланнар ыал буолаллар. Бу дьиэ кэргэн чыпчаала диэн бу урукку кэмҥэ дьиэ кэргэн института олус күүскэ үлэлээн кэллэ. Баар ол эрэн уонна эдэр дьоҥҥо арахсыы тоҕо наһайдаҕай диэн боппуруостар эмиэ үөскүүллэр. Олорор ааспыт сылга тоҕо тахсыы буолбут буолан сүүстэн тахса арахсыбыт диэн. Олор ити улахан статистика буолар. Ону бүгүн буоллаҕынан манна бэйэлэрэ санааны этэ кэлбит биһиги дьоннордоохпут. Холобура ыччат салайааччы Иван Петрович олорор, Луи Ильич баар, Игнатий Степанович Семенова Марфа Матвеевна киирбитэ. Марфа Матвеевна өр сылларга бу биһиги дьиэ кэргэммит диэн салайан кэллэ уонна дьахтар сэбиэтин председателэ буолар. Оннуттан бааллар манна биһиэхэ дьиэ кэргэттэр бааллар. Олор эмиэ санааларын этиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Катина Ефремовтан бастакы Марианна Вячеславовна баар онно. Кинилэр эмиэ бэҕэһээ площадка ыыппыттара. Онно таһыстан эмиэ манна холбономмут биһиги бүгүҥҥү кэпсэтии резолюциятын уонна дьиэ кэргэн института уопсайынан биһиги итэҕэли тугу күһүрдэммит дьоҥҥо бу саха ыала хайдах буолуохтааҕа диэн саха ыала бу сүрбэ биир сүрэҕэ хайдах буолуохтааҕа анализ оҥорон таһаарыахтаахпыт. Уонна бу аҕа дуу, ийэ дуу диэҥҥэ эмиэ бэйэҕит санааҕыт этиэххит диэн эрэнэбин. Итиннэ тураммын бастакы Давыдович баар да, улуус норуот айымньытын дьиэтэ салайааччытыгар Давыдовичка баҕалаахта санааҕын этэргэр. Бар да Давыдович. Здраволорун. Здраво. Здраволорун. Ытыктабыллаах мунньах кыттыылаахтара. Оо, лаапты здраволорун. Мунньах кыттыылаахтара здраволору бу Маннык таҥастаах киһиппэр ничего, тыа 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 дьоно буоллахпыт. Оттон Таатта улууһун эр дьонун түмсүүтүн диэн баар биһиэхэҕэ. Ону бу тэриллиэҕиттэн Михаил Петрович үрдээх таһаарыылаахтык халайан кэлбитэ. Билигин эмиэ бары салгыы бииргэ үлэлии сылдьабыт. Быйыл сугулааныҥа олунньу үһүс күнүгэр ыытыллыбыт сугулааммытыгар туох эр дьон түмсүүтэ салайааччыта быһыытынан талбыттара. Ону ити бастакынан тыл биэрбит китиэртэн махтанабын. Ийэ ийэ дьиэ кэргэҥҥэ баһылык олохтоохто аҕа дуу диэн тоҕо биллэн турар бастатан туран дьиэ кэргэн толору буоллаҕына ити боппуруостар. Хомойуох иһин билэҕит билигин толорута суох дьиэ кэргэн наһаа элбэх. Баар кыһалҕа Онно оҕотох ийэ уонна оҕотох аҕа диэн элбэх баҕайы баар. Онно хомойуох иһин аччаабат. Ити биһи көрөбүт уонна дьиҥинэн долгуйабыт. Холбоһуу уонна арахсыы саахса түмүгүнэн тэҥ-тэҥэр тахса сыһарыттан киһи хараастар. Онуттан туох чиэхиний, олох оннук быһалаах гынан баран дьэ биһиги бурдук кэпсэтиилэри оҥороммут ити кыччааһын тахсарын ситиһиэхтээхпит. Тибиирэ толору дьиэ кэргэн. Толору дьиэ кэргэҥҥэ былыр-былыргыттан төбүгэ аҕаттан аҕа диэн аҕалар киһи дьиэ кэргэҥҥэ бултаан-алтаан, булан-талаан былыр буоллаҕына булду-алды булан аҕалар буоллахпытына билигин үлэлээн-хамнаан харчыны өлөрөн диэн эмиэ этэллэр. Харчыны өлөрөн диэн ааттыыбыт. Өлөрөн бултаан-алтаан дьиэгэ киллэрээччи эмиэ аҕа баһылык буолуохтаах. Дьиэҕэ киирдэ даҕаны хотун, оттон хаһаайка эмиэ санаабар ийэ. Нууччалар эмиэ инньэ диэн этэллэр, хозяйка очага диэн. Өккө этэллэр дии саныыбын. Эр киһи бэйэбит айылҕабытынан оҥоһуубутунан булааччы-талааччы, дьиэҕэ наһаа элбэхтэ көстүбэт табаарыстарбыт. Дьиҥнээх эр дьон бултууллар, алтыыллар, булаллар-талаллар, үлэлииллэр, сүүрэллэр, көтөллөр. Онтон дьиэҕэ кэлэн киһи сынньанар, уйата, таптыыр кэргэнин, оҕолорун баар буоллахтарына куруук наар дьиэҕэр талаһаҕын уонна аан дойдуга биир сынньанар сирин дьиэн иһэ буолар, уйан буолар. Онуттан биһиги бэйэбит түөрт оҕолоох ыалларбыт биһиэхэҕэ дьиэҕэ аҕа дуу, ийэ дуу баһылык диэн буолбатах. Уопсай сүбэнэн быһаарсабыт. Тыын боппуруостары хайаан даҕаны сүбэлэһэбит. Онтон дьиэ иһинээҥи боппуруостары ийэ быһаарар. Дьиэ таһа олбуор иһин бэрээдэгин бэйэм көрөбүн. Уонна билигин оҕолор улаатаннар ити кэпсэтиигэ, ити мунньахха бэйэлэрэ этэргэ дылы куоластаахтар. Бэйэлэрэ эмиэ аныыр санааларын этэн туруорсан быйыл ини гыныаххай, маны гыныаххай инньэ. Онуттан Саҥа дьыл өр, өр бырааһынньыктары биһи дьиэ кэргэн былаанныыр үгэстээхпит. Былааны наһаа чопчу былааннаатахха наһаа алгыны хапсаттахха олоххо киирбэт идэлээх. Ол иһин барыл, барыл былааны ылынааччыбыт. Онно ону тутуһаммыт үлэлээбит, хамныыбыт. Ону эһиги сылыгар Саҥа дьылга эмиэ өрөбүллэригэр оҥордубут дуу, суох дуу диэн сүбэлэһэбит. Онуттан ити толору дьиэ кэргэн диэн мээнэҕэ эппэтим. Холобур, билигин биһиэхэҕэ наһаа элбэх социальнай выплаталар бааллар. Биһиги билэбит, уонна эмиэ ити выплаталар, конечно, наһаа үчүгэй. Холобур, биһи бииргэ төрөөбүт тохсуо этибит. Ийэм Марахан Матрена Николаевна ону соҕотун төрөөбөккө герой ийэтэ диэн ылбатаҕа. Оҕо харчыта кыратыттан куруук айманар этэ. Ол баар суол. Билигин буоллаҕына үчүгэй оҕус кэмнэр иккис оҕоом, бастакы оҕоом төрөөтүнэ материнскай капитал үрдээх элбэх выплаталар бааллар. Ону туох диэн этиэхпин баҕарабын. Хомойуох иһин ити мэтээл эмиэ биир өрүттэнэн эрэр курдук. Билэбит, сорох ыаллар кистэл буолбатах. Сокуонна арахсан бараннар ими бииргэ олороллор. Инньэ гынан оҕото ийэ диэн статус ылан баран, эбэтэр аҕа диэн ылан баран, социальнай выплаталары ылыылара эмиэ баар суол. Аны билбэтим итини утары син биир общественность боппуруоһу туруоруохтаах дии саныыбын. Бу курдук түһүлгэлэргэ киһи чахчы туһугар киирсэн, мөккүһэн кэпсэтиэн наада. Хас биирдии киһи сүүс киһи сүүс санаалаах гынан баран Иһин биир ол арахсаммын гражданскайны олоруу диэн атын сокуонна олордоор дии саныыбын. Ол иһин билигин биһиги мин санаабар уопсастыба туруорсуохтаах. Холобур, социальнай выплаталарга кимнээҕи өрө тутар гына, толору дьиэ кэргэни өрө тутар гына хамсааһын барыахтаах диэн этии киллэрэбин. Аны баһаалыста протоколга бэлиэтээн толору дьиэ кэргэлэргэ өйүү программа диэн баар буолуохтаах. Онуттан Оннук буоллаҕына кырдьык барыта сокуонунан буолуохтаах буоллаҕыт да. Дьэ уонна түмүкпэр баҕарабыттан бүгүҥҥү түһүлгэ үрдээх таһааралаах кэпсэтиилэр буоллунар уонна аһаҕас кэпсэтии буоллун диибин. Кыбыстыбакка санаабытын этэн, бэйэ-бэйэбитин кытта кыырсыбакка ээдэмнээхтик атах тэпсэ олорон сүбэлэһиэххэйин диэн ыҥырабын. Биһиги дойдубут президенэ Путин Владимир Владимирович туохха кэлэ сылдьан, Владивостокка кэлэ сылдьан эппитэ быйыл күһүн Восточно-Экономическай форумҥа туох диэбитэ? Россия идеологията дьиэ кэргэн, толору дьиэ кэргэн. Олох эпкэтэр, наһаа улахан территория олоробут, балтараа үс да мөлүйүөнү кыайбаппыт, сахалар 500 тыһыынчаны куоһарбаппыт, билин биэрэпис кэннэ биллиэ буолас. Онон дьиэ кэргэн диэн толору олохтоох, син биир оҕо Көрөн үөрэнэр, аҕатын үтүктэр, уолаттар, кыргыттар була ийэлэрэ үтүктэллэр. Былы-былыргытта өбүгэ аҕаттан оннук кэлбитэ. Онон мин этиим ити курдук сүрдээх таһаарыылаах кэпсэтиилэр буоллунар, тыл биэрбиккитигэр махтанабын, ситиини баҕарабын. Үгүс махтал. Оттон хайыкка атах тустан кэпсэтии это наадики аҥарбакка санааларгытын этэн иһин диибин. Тугуссара манна дьиэ кэргэн тутулуга бары оттон биһиги саха итэҕэлинэн уонна олоҥхоҕо баар. Олоҥхоҕо хайдах оҕо төрөөн-үөскээн киһи буолан бу дьиэҕэ иитиллэн дьонун аҕа ууһун ааттатар диэн. Бу аҕай сыллаата биһи олоҥхону ырытаадьыппыт Изола Александровна манна үчүгэй уонна форум ыыппыта. Манна олоҥхоҕо биһи ордук көйүппүт бу киһи бу дьиэ кэргэн киниһин аатыгар уота кэскили төрөппүт эр киһи киһи буолан буолан боотур орто дойдуну көмүскүүр диэн. Балаҕаҥҥа уот аҕа баар буолан аҕа мас мастаан этэргэ дылы бу дьиэ кэргэн кыһыны туоруур. Онтон ийэ дьиэ кэргэн курдук өбүгэ сокуонун курдук дьиэ иһин тугун тэрийээччи буолар. Дьиэ иһин итиитин, алааһын уонна дьиэҕэ Онуттан манна мин санаабар биир пока этэрин санаабар кириэхтэрин но марын ким манна баар көрбүтүм. Светлана Семенова бар да Ыйыттаҕы Яка Кириллин чилиэнэ Игнатьева Туохта Манна Марта Матвеевна кэлин киирбэтэ. Бары билэргэ курдук биһиэхэ тоноҕу Здорово. Бар да? Мен ылықсыбатай. Ба. Ага. Ага. Здраволору. Бу форумунан хибэстээн бу күннэргэ үрдээх элбэх тэрээһин бара турар. Бу дьон сэргэ кыһаллар. Оннуттан бу зумнан кэпсэтиигэ элбэх киһи кыттыһар үчүгэй баҕайы. Бу мааҕын тыл туһунан эмиэ үчүгэй кэпсэтии буолбута. Дьон оттон биллэн турар омук хайдыыта баар буолуута туттан тутулуктааҕа мааҕын дириҥ кэпсэтиигэ биллибитэ уонна көстүбүппүт, санаабытын эппиппит. Бүгүн былаанан бу дьиэ кэргэн диэ. Дьэ мин эбээ буоларым быһыытынан дьиэ иһигэр ол бары да өйдөбүлгэ түбэһиннэрэн да буолуо, ийэ аҕа биир оттон бырааттаах ыллахпыт дии оҕолорбут иитиигэ. Онон мин бэйэм санаам оттон олох да көрдөрөрүнэн дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии бу ийэттэн аҕаттан тыыннаах холобурунан оттон бу биһиги иннинээҕи көлүөнэ бүтүннүү бэйэлэрин олохторунан тыыннаах холобурдарынан биһигини ииппиттэрэ. Онон биһиги көлүөнэ эмиэ оннук бэйэбит оҕолорбутун иитэн билигин дьон оҥоттон олорбуппут дии. Оннуттан биһиги бэйэм көлүөнэбин эттэхпинэ үлэни-хамнаһы өрө тутан барытын чиэһинэйдик олорон кэллибит биһи көлүөнэ. Онон оҕолорбутугар ону биэрэ сатаан билигин биһи сиэннэрбитин эмиэ оннук иитиһэ сатыыбыт. Оннуттан оҕо иитиитигэр билигин эдэр ыаллар ыал-ыал аайы арааһынай проблема буллаҕын киһи эмиэ өйдүүр. Ол гынан баран оҕону иитээри киһи гынаары биһи төрөтөбүт. Онон оҕолорбутун иитигэ болҕомто бары өттүнэн ууруллуохтаах. Бастатан туран, оттон этиллэрин курдук киһи киһитэ гына сатыахтаахпыт төһө кыалларынан бэйэҕэ убаастабылы дьиэ кэргэн иһигэр эн дьиэ иһигэр хайдах ийэ-аҕа сыһыаннаһарый да оҕо көрөн улаатар буоллаҕа дии ол этиһэн кыырсан биигэмнэр оҕону муннукка ханныкка анньар буоллахха оҕо эмиэ психологията эрдэттэн алдьанар оннуттан кини дьоҥҥо сыһыана эмиэ онно майгынныыр буолуон сөп ол иһин биһиги оҕолорбутун оттон ити өссө хатылаан этэбин бэйэбит холобурбутун иитиэхтээхпит. Оннуттан билигин буоллаҕынан наһаа маннык эдэр төрөппүттэр бары билэбит оттон холото суохтарына сибээстээн гаджекка наһаа олордон кэбистилэр оҕолорун. Мин бэйэм сиэннэрбинэн да көрөбүн. Таһырдьа иһирдьэ оонньуур оҕо олох аҕыйах буолла. Оҕону кытта оонньуохха наада, бириэмэ булан. Оонньуу диэн бу эмиэ бэйэтэ олох оскуолата буолар. Тыла суох оскуола буолар. Уруккуттан оҕолору эһиги даҕаны бу манна бүгүҥҥү бу холбонон олорооччулар иһин оонньоон улааппыт оҕолоргут санаан көрүн эрэ билигин бары сайын уһун сайыҥҥа иһин таһырдьа оонньуур оҕо аҕыйах да үрдээҕин киһи онтон хомойор ээ. Абына-табына ыал олбуорун иһигэр оҕо саҥата оонньуура иһиллэр. Наһаа уу чумпу буолар. Эгэ кыһынын. Онон оҕону кытта дьарыктаныахха наада. Оннуттан Оҕонуттан билигин наһаа сайдыылаах олоххо олоробут, бары өттүнэн барытынан харчыны кыра эрдэҕиттэн сатаан туттарга, дьону убаастыырга уонна оттон биллэн турар оҕо ой биллэн турар биһиги да күннээҕи кыһалҕабытын арый үтүрүйэн Улахан болҕомтону уурдахпытынан эрэ оттон бу оҕобут киһилии киһи буолан таххан ситиһэр буоллахпыт дии. Онуттан хас биирдии ыал бэйэтэ үгэстээх буоллаҕа дии, биллэн турар. Үгэһи тутуһан уонна билигин наһаа туох буолла наһаа бэйэбитигэр бу пандемиянан да эбээстээн бэйэбитигэр бүгэн оҕолорбут сатаан кэпсэппэт да буолан хааллылар дии. Утары олорон, олорон кэпсэтии сорох оскуолаларга үчүгэй баҕайы хайыллар эбитэ. Аҕайахтыы оҕону иһин биэстии алталыы иһин оҕону мунньан оҕону олох кэпсэтиннэрэ утары олордон били мандар үөрэҕин курдук мөккүһүннэрэ игин үөрэтэллэр эбит. Оннук баар эбитэ куорат оскуолаларыгар. Ону итинник гынан оҕону кэпсэтиннэри үөрэтиэххэ наада. Билигин бу иккис сылбыт буолла, дьэ олох иһирэй көрсөн кэпсэтиибит. Ол иһин оҕолорбут өссө бүгэн иһэллэр. Дьиэ иһигэр да кэпсэтиэ суохтуу. Элбэхтэ бары истэ-билэ сылдьабыт дии. Бары телефоҥҥа олороллор диэн, кэпсэтии суох диэн. Аһаан бүттүм даҕаны бардым бүттэ диэн. Онон Хаамай проблема оннук оҕоҕо оҕоҕо кэпсэтии баар буолуохтаах. Уонна оҕону кыра эрдэҕиттэн аһары атаахтаппакка дьиэ иһинээҕи кыһалҕаны биллэрэ, бу хачча хантан кэлэрин эмиэ олох билэ улаатыахтаахтар. Оччоҕо кинилэр улааттахтарына бу дьэ биһиэхэ төрөппүттэригэр иэстэрин төлүөхтээхтэр. Ол аата өйдөнөр буоллаҕа дии ырааҕынан бу хайдах хаччыны туттартан бэрт кыраттан саҕаланыахтаах. Уйгуур биһи холобура ыытан кэбистэхпитинэ биллэн турар тугу да сыаналаабат, тугу да аахайбат буолан эмиэ хаалыахтарын сөп буоллаҕа дии. Дьоно мин бу оҕо иитиитигэр дьиэ кэргэн ийэ аҕа олох бэйэтэ холобур буолар диибин. Оннуттан эдэр ийэлэргэ аҕаларга олох семинар, үөрэх утарыта көрсөн олорон кэпсэтии, аһаҕас кэпсэтии психологы кытта, юриһы кытта, финансиһы кытта холбоон оскуолаларга итинниги ыыттахха наһаа туһалаах буолуо дии саныыбын. Холобура, сорох төрөппүттэр билигин эдэрдэр кыыраллар э киһи сүбэлээри иҥ гыннаҕына наһаа маннык оҕоҕутун мээнэ телефоҥҥа эрэ олордоҕут диэн кэпсэппэккит диэн маҕаһыыҥҥа киирдииттэн табааһы маҕаһыын туох да туһата суох астарын ити батончиктарын туттаран кэбиһэллэр кыып-кыра оҕолорго киһи көрөн аһынар. Онуттан төрөппүттэргэ үөрэх барыан наада дии саныыбын мин биир бэйэм. Оннуга аһаҕалыахха наада, оннук бэйэбит сүбэнэн, онно тол Эдэр көлүөнэ, саастаах көлүөнэни истээччи истэр буоллаҕа дии. Дьэ ити курдук этэбин, оннуттан бары кыһаллыаххайын, дьиэ иһиттэн саҕаланар. Туох баар иитии бүтүннүү. Баһыыбаларын. Сүнэ баһыыларын. Бүгүн кэситиигэ бастаан санаалар истэппит. Санаалар истэн бараммыт ситуацияларга ол аата Эһиттэн ситуациялары ыйыталыаҕым, онно эппиэттэһиэхпит буоллаҕа дии. Дьэ, манна биһиэхэ Валентиновна Василий Атласовтар кэлэн олороллор. Бары билэргит республика биллэр биир киһи холобур оҥостор дьиэ кэргэнэ буолар. Онон бу Атласовтарга баһаалыста Валентина Василий Атласовтарга тылы биэриэххэйин. Иһиллэр да, Валентина Василий? Ыйытыы биэриэм ситуация. Ситуация да. Ким эрэ аһаҕаран иһэн киһи аһаҕарбата. Валентина Василий кайын холбоннугут да Атласовтар? Чэ холбонуохтара Телефоммут бара турар. Хэп, тып барыта билигин бион киһи буолла биһиэхэ. Би телефон бара турар аны. Холбонуҥ эрэ, хаҥаҕа тиһиллэр. Сибээстэрэ куһаҕан быһалаах дьэ. Сибээс аха. Кыайын кыаллыбата буолаах дии. Дьэ, онтон манна билигин эттилэр, усан дьиэ кэргэҥҥэ бигэ туруктаах буоларыгар ийэ аҕа ииппит оҕото ураты буолар уонна туох буолар диэн. Им биир ийэ аҕа тапталын улааппыт оҕо олоххо тардыһыытыгар, ситиһиитигэр ураты буолар. Ол эрэн оттон олоххо араһынай буолар. Олоххо соҕотох ийэ бэйэтэ баҕарбат өттүнэн хаалылар, соҕотох хаалалар бааллар. Олорго эмиэ биһиги араас өттүнэн түмсүүлэрбит да буоллун, оскуола да өттүттэн буоллун. Аха, биһиги бу туохтарбыт психологическай центрдаахпыт, оҕолору кытары биһиги ыкса үлэлэһэргэ эмиэ эбээһинэстээхпит диэн саныыбын. Эпинэйин туран оттон манна биһиэхэ биһиги устаттан биэс алта сыллаата дьиэ кэргэн психологическай центр арыллыбыта. Мин санаабар манна психологическай центртан киинэ оҥорор буолуохтаахтар. Билигин Павлов Федор Иванович салайар. Дьяконова Ольга Спартаковна уонна Айталина Петровна бааллар. Күннээн Бүгүн наһаа ураты күн буолла, тоҕо диэтэр бу Ой. Хэп өйдөөтүбүт ким Василий хайатыбыт ити микрофону тараарын дии хибээспит хаттара быһалаах. Аха. Аха. Үтүө күннээн. Дьэ, биллэр да? Иһиллэр, иһиллэр аха. Ол иһиллибэт, онно иһин бу наһаа бириэмэтин биһиэхэ биэрээр гыннык быһыылаах. Биһи таҕыстыбыт тиэмэлэри. Дьиэ кэргэн олох төрдө диэн оттон мээнэҕэ эппэттэрэ буолуо диэн этиэхпитин баҕарабыт. Биһиги оттон бу уйулҕа үөрэхтээхтэрэ биир системҥэ үллэһэммит дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буоларыгар үгүс үлэбитин эмиэ оскуолаттан, детсадтан саҕалаан эмиэ ыытабыт. Сеп онтон бу нэһилиэккэ этэр буоллахха, киирдэххэ бу ис тут дьиэ кэргэн ис тутулугар иерархия диэни уопсайынан таарыйар вопрос бүгүн оруолунчук дьиҥ таҕыста. Уонна бу вопрос хас биирдиибитигэр сытыытык киирэр буолуохтаах. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, ыалга туох күннэтэ быһаарыллар боппуруостарбытыгар тиийэ киирэр. Оннуттан бигэтэн эттэххэ, оруолларга эттэххэ, аҕа оруолугар оттон уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн, бу оруола, аҕа оруола наһаа улахан. Тоҕо диэтэр буоллар, кини фигурата эппиэттиир өттө тирэхтээх буолуу, бэйэни ылыныы, сатабыллаах буолуу уонна ылыммыты тиһэ Боҕорийтэрий буолар. Бу эттэххэ буоллаҕына кэллим Нууччалыы эттэххэ самооценкабыт буолар, уверенностьпыт, решительностьпыт уонна ситиһиибит буолар бу успехпыт. Бу барыта аҕа оруолуттан кэлэр. Онтон Аҕа оруола уопсайынан аһы булуу-талыы дии, дьиэ-уот тутуута, харыстабыллаах сыһыан безопасность диэн ээ нууччалыыта бу эр киһи энергетиката буолар. Сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолуу. Бу эмиэ аҕа баһылыктан кэлэр. Уол оҕоҕо аҕа оруолун күүһэ сытар сирэ буолар эбит баай-талым олоххо аан буолара аҕа киһи. Син ийэ оруолугар киирдэххэ таптал, иэйии, дьону кытта сыһыан. Бастакы уочарат бэйэни таптааһын, ийэ тапталыттан кэлэр. Ийэ оруола оҕо инники олоҕор бу сыаннастарын бэрээдэктээччи буолар эбит сөп. Ханнык суолу тутуһарбыт оҕобутугар приоритет буолар. Ол иһин ийэ оруола наһаа маннык кини иэйиини уһугуннарааччы буолар. Итии сыһыаны биэрээччи диэн буолар былаайы. Холобур бу материальнай, духовнай, моральнай уонна социальнай хайысхаларга эппиэттиир оруол буолар. Оҕо самоценноһа эйэ оруолуттан наһаа улахан бырыһыана эмиэ тутулуктанар. Ийэ аҕа оруолугар киирдэххэ, уҥа өттүбүт биһиэнэ буолар эбит аҕа өттө. Онтон хаҥас өттүбүт ийэ өттө, оччотор буоллаҕына ийэ аҕа сыһыаныгар иирсээн баар буоллаҕына, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сатаан толуйсубат, бэйэ-бэйэлэрэ биир тылга киирбэт буоллахтарына, оҕобут биһиэнэ икки аҥа арахсар. Кини ханна барыан-кэлиэн билбэт буолар. Бу маннык кини хайдыһыытыгар икки аҥа хайдыһа сырыттаҕына уҥа-хаҥас барыан билбэккэ сылдьар кэмигэр кини ис гармонията ыһыллар уонна бэйэтин кини буруйдаах курдук сананар. Оччотор биһиги оҕо тапталын ис тутула бу алдьатабыт диэн буолар былаадьы бэйэтин буруйдаан нан кинини бу холобур сибэккини биһиги үүннэрэн таһаарарбытыгар хайдаҕай бу манна буорбут уубут күнэ хаһан хаһан уута кутуллубута бу барыта оруннаах диэн. Онтон гиперопекаҕа киирдэхпитинэ биһиги депрессияттан таһаардахпытына этэргэ кини күн уотун тулуйуо суоҕа дуу, элбэх ууну сатаан тулуйуо суоҕа дуу, ити барыта эмиэ оруннаах. Ол иһин буоллаҕына дьиэ кэргэн тутула бу барыта эмиэ наһаа тутуллубут оҕобутугар бу иерархия буолар. Иерархия бу манна таах таарыйбаппыт. Оҕо төрөппүт үрдүгэр буолуо суохтаах, ол эбэтэр аҕа баһылыкпыт биһигини иһин биир үрдүкү буолар иһин биир биллэр. Тоҕо этэр буоллаҕына, аҕа ууһунан барабыт. Биһиги араспаанньабыт кытта бу аҕатын аата биллэригэр тиийэ барыта аҕа ууһунан барар. Күөлүнгэр расстановка оҥороругар бу курдук дьиэ кэргэн иерархиятын буоллаҕына арабскай фонтаҥҥа холуур кини буоллаҕына бу иһиттэн иһиккэ уу сүүрээһинин курдук кини буоллаҕына бу манна уларыйыы киирдэҕинэ биһиги оруолларбыт уларыйдахтарына бу фонтаммыт кини төттөрү барыах барар курдук буолар. Уубут буоллаҕына биһиэнэ үөһээттэн аллараа түһэр, онтон биһиги иерархиябытыгар буккуллуу киирдэҕинэ бу уубут үөһэ хайдах да тахсыбат. Ол аата бу маны биһиги бу установканы сыыһа бараммыт биһиэхэ кэһиллии киирэр диэн. Бу бэрээдэк улахан условията Хелингер этэринэн буоллаҕа махтаныы буолар эбит сөп. Биһиги махтанаммыт, биһиги төрүпчүбүтүгэр буоллун, төрөппүттэрбитигэр буоллун, аҕа ууспутугар буоллун, барытыгар өбүгэҕэ буоллун махтаныы улахан оруоллааҕын эмиэ өйдүөх тустаах эбиппит. Сөп. Махтал. Бүттэ да? Аха. Ольга Спартаковна махтал. Аха, бүгүн кэситиигэ Манна хорохтору торуйса олоробут, анаате баҕалаахтар элбэхтэр. Конечно, нуччалыы эттэххэ темабыт арый уустук, дьиэ кэргэн баһылыга ийэ дуу, аҕа дуу диэн. Манна то эһиги бары дьиэ кэргэн институтунан кыбытаҥҥыт бары санааҕытын этиэххитин наада. Ону таһарсыҥҥы бүгүҥҥү кэпсэтиигэттэн биһиги резолюцияланан Таатта дьиэ кэргэттэригэр хайдах күүс-көмө буолан бигэ туруктаах буолалларыгар диэн буолуохтаах. Эп. Интромоттон манна миэхэ билигин биир эмэ биһиги Усанан хас биирдии дьиэ кэргэн туспа хайысханан тутан оҕолорун иитэр дьиэ кэргэттэр бааллар. Холобура уустар буола уустар ырыанан ким ханнык туохха дьоҕурдааҕынан оҕолорун хайыннараллар. Биһиги холобура оҥостор дьону Кузьмина диэн туора көйгө биир холобура оҥостор ыаллардаахпыт. Кинилэртэн оттон дьиэ кэргэттэртэн Кузьмина Варвара Николаевна манна баар. Варвара Николаевна, баһаалыста микрофону эйиэхэ. Иһиллэр да Николаевна? Дорооболорун. Иһиллэр аха. Мин хаҥам иһиллэр дии. Иһиллэр аха Варвара. Оттон те куһуҥуннар диэн Михаил Петрович баатыр билиһиннэрдэ. Уоглама билигин мин Максимова билэр. Аҕа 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 баһылык аҕа баһылык диэбиккалы кэргэмминэ Максимова диэммин чэ буоллун куһуҥуннарынан билэллэр атаак буллаа дии. Биһиги оттон Дьиэ кэргэммит бу куһуҥунар дьиэ кэргэҥҥэ биһигини үксүн дьэ бу кырдьык наһаа интэриэһинэй бу Ада Ивановна миэхэ таххыбытыгар тахха сылдьыбыта киирэр хайаан даҕаны диэн оннуттан кырдьык интэриэһинэй баай тема эбит диэммин ити сөбүлэммин биэрэммин киирэн олоробун үлэ быыһыттан. Туох диэн, биһигини арай бу куһуҥуннары ылан көрдөххө арай наар ийэбит да ийэбит дии. Анна Ивановна оҕолоругар театр тэрийбит, Анна Ивановна оҕолорун инна илдьибит, Анна Ивановна оҕолоро итини ситиспиттэр диэн дии барыта. Анна Ивановна оҕолоро бу сир астыы сылдьаллар, иннэ кустаабыттар, манна балыктаабыттар диэн. Барыта хайдара барыта наар бу маама эрэ иитэн таһаарбытын курдук өйдөбүл курдук буолан тахсар дии биир өттүнэн ылан көрдөххө. Ол гынан баран оттон мин туох диэхпин баҕарабын Биһигини Анна Ивановна, конечно, маама оруола, ийэбит оруола улахан бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги бу аҕабыт кини биһиэхэ көстүбэт тыыл диэн буолар һэп. Көстүбэт тыыл буолар, кини буоллаҕына биһиги именно бу оҕону биһиги мин бэйэм педагог да буоларым быһыытынан, бу уһуйааҥҥа үлэлиирим да быһыытынан этиэхпин баҕарабын оҕо олох кыра сааһыгар иитиллиитэ уол кини бу улааттаҕына ол улахан оруолу ылар эбит диэммин мин биһиги бэйэбит дьиэбит кэргэммит да холобурунан уонна бу уһуйааҥҥа үлэлиирим да быһыытынан ону эппитинэн-хааммытынан билэн олоробут. Оннук уже билэр хааспытыгар тиийдэхпит дии, биһи уже бүөһүммүтүгэр чугаһаабыт дьон буоллахпыт дии. Эп, онуттан Холобура, биһиги бииргэ төрөөбүт бэһиэбит, түөрт уол мин соҕотох кыыспын. Онон биһиэхэ хаамай туга диэн бу кыыһы уолу бу эн кыыскын, бу эн уолгун диэн араарбакка иитэллэр этэ биһигини. Эп. Кыыс буоллаххына иһин биир уол эр киһи үлэтин үлэлээммин мин эр киһи үлэтэ ыараханын билэбин холобура. Кыра сылдьаммын ити. Эп. Онтон бу уолаттары буланы бу уол иһит сууйуо суох Мин итини олох биһиэхэ инник гымматтар этэ. Бары барытын тэбис-тэҥҥэ оҥорор этибит. Һэп инньэ гынан бу эр киһи э, бу кэрэ аҥары, ийэни, э, кыыһы, дьахтары убаастыы улаатыахтаах диэн, сыаналыахтаах диэн. Һэп Уонна оттон биһи аҕабыт Николай Афанасьевич буоллаҕына оттон э, манна бу эҥэр дойдутугар даҕаны чугас дьоммутугар даҕаны, доҕотторугар даҕаны сүрдээҕин булчут, сир асчыт, киһи быһыытынан биллэр үлэһит уонна кини били эрдэ этэн ааспыттарын курдук бу аҕа баһылык бэйэтин холобурунан оҕотун иитиэхтээх диэн. Бу манныккын, иддиккин диэн хаһан даҕаны ыйа-кэрдэ сылдьыбат. Кини үлэлиирин, кини сир астыырын, кини бултуурун көрө сылдьан улааттахпыт дии. Ол иһин билигин эмиэ уолаттара бары оннуктар. Ити үтүө ити эрдэ этэн аһалбыттарын курдук оннук иитиини ааспыт дьоно бу биһи. Именно бу үтүө холобур кини кинилэр бэйэлэрин холобурдарыгар. Онтон кистэл буолбатах этэ Урут эдэр дьонуттан арыгыны иһэр бөҕө буоллахтара дии. Ол гынан баран урут лимиит диэн баар этэ батта инньэ гынан арыгыны биирдэ эмит били атыылаһан ыланнар иһэллэр этэ. Ол эрээри туох диэн туох диэри гынабын театр. Кини буоллаҕына конкретно олох аһаҕаска этиэххэ наада этиэх холобура Михаил Петрович эттэ дии бу арахсыы наһаа элбэх диэн уонна бу соҕотох ийэлэр соҕотох аҕалар наһаа элбээтилэр диэн дии оттон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ ити проблема эмиэ баар буола сылдьыбыта ол курдук биһиги ийэлээх аҕабыт эмиэ арахса сылдьыбыттара арыгыттан сылтаан диэн сөп арыгыттан сылтаан диэн ону Кэнники былаана оттон иһин балачча буолан баран бу арыччы биһи хайыйбыт саҕана бу аҕабытын аҕалыаххайын хайдах оҕотох дьиэҕэй иин диэн аҕалбыппыт, ыҥырбыппыт. Онуттан кэлбитэ, аны кэлэн баран бу именно кини оҕолорун кытта олороору, именно һиэннэрин көрсөөрү биир күн арыгытын эмтэппэккэ эрэ конкретно бырахпыта, испэппин диэн эппитэ биһиэхэ Уонна ол күнтэн испэтэҕэ сүрбэт сүрбэ биэстэн тахха сыл буолла. Сөп. Ити курдук конкретно ити курдук уонна туох диэн билигин холобура иккиэн ийэбинээн иккиэн олох төрүөхтэриттэн табах тардыбаттар, арыгы испэттэр, онон буоллаҕына ити эмиэ улахан холобур буолар. Һэп, улахан холобур буолар. Онто туох диэхпин баҕарабын диэн кистэл буолбатах, билигин даҕаны холоро иһэр аҕалар син биир бааллар, бааллар дии. Ити ити саамай улахан фактор буолар. Арахсыыга, туохха тиэрдэр да. Онуттан ити проблеманы улаханнык көрүөххэ наада дии саныыбын. Ылан көрдөххө, бу нэһилиэктэрбит элбэх нэһилиэк ЗОЖ программаны тутуһабыт даҕаны иһин биир точкалар үлэлииллэрин курдук үлэлииллэр. Һин биир онтон аҕа арыгы истэ, бүттэ. Дьиэ кэргэн иһигэр туох барыта алдьанар. Оҕо аҕатын көрөн, уол оҕо да аҕатын көрөр, абааһы көрөр, бу аҕата арыгылаан кэлэрин абааһы көрөр, ытыыллар, хоҥуллар, туох баар үөрэнэр баҕалара барыта сүтэр. Онтон улаатан баран холобур курдук оҥостон бэйэтэ иһэн киирэн барыан сөп. Дьон уйулҕа үөрэхтээхтэрэ итини ыла билэр буолуохтаахтар. Уонна биһи бэйэбит да билэбит. Оннук холобурдаах ыаллар даҕаны элбэхтэр да. Онон бу улахан бу проблеманы олох күүстээхтик көрүөххэ наада диэмин ити этии курдук этэбин. Сөп. Аны туран туох диэхпин баҕарабын. Оҕолорбут ити үтүө холобурунан иитиэххэйин диибиттии, һээп диэтибит. Онтон Билигин оскуолабыт оскуола оҕолоро чэ мин бэйэм оҕом бэһис кылааска таҕыста кыыһым, улахаттарбыт улахаттар, уонна кыра уолбут первый кылааска киирдэ дии. Ону туох диэхпин баар, били оскуолаҕа күнү быһа оскуолаҕа сылдьаллар оҕолор. Эһэт сарсыардаттан киэһээҥҥи сылдьаллар, сырыттынар чэ, үөрэнэллэр, эбии дьарыктарга сылдьаллар. Онтон киэһэ кэлэллэр, уруок ааҕаллар, оҕоҕо олох бириэмэ суох. Онтон урут биһиги буоллаҕына Үөрэннибит, эбиэттэн киэһэ дьиэбитигэр сылдьабыт. Ким эрэ кружок биирдэ эмит буолар диэбит курдук да. Э, уонна ол сылдьаммыт дьэ этэргэ дылы били аҕабытын кытта, ийэбитин кытта сылдьан тэбис-тэҥҥэ үлэлиибит, тэбис-тэҥҥэ буккуһан тэккиһэн таһырдьа оонньуубут. Ол сылдьаммыт барытыгар үөрэнэбит. Онтон билигин оннук буолбатах кэллилэр, киэһэ эттээ кэлэллэр, бүттэ уруок аахтыбыт, Туох да суох. Ол олорон үрдүнэн аннынан аһыыллар, онтон уруоктарын ааҕаллар, онтон утуйаллар. Сарсыарда туран оскуолаҕа бараллар, күн аайы, күн аайы, күн аайы, күн аайы оннук. Онуттан ити проблеманы эмиэ хайдах эрэ хайыахха наада дии саныыбын мин. Бу оҕо дьиэ кэргэнин кытта элбэхтэ алтыһарын хайдах эрэ гынан киһи атаан хайыыра дуу суоҕа дуу, тугу эрэ тэрийэрэ дуу суоҕа дуу дэһэт. Уонна туох диэн туох диэри гынабын Ити эттим дии, уол оҕо кыра сааһыттан инникитэ бу хайдах иитиллибититтэн барыта тутулуктаах диэн дии. Ону билигин уолаттар биһи ото сокуоммут кыдьык кытаатта дии, сокуон наһаа кытаатта. Ответственное родительство диэн эмиэ билиги сокуоннаахпыт. Аны үөрэхтээһин да өттүгэр ылан көрдөххө эмиэ сокуон бөҕөтө баар. Кыратык оҕону эн туохха эрэ эчэйдэ даҕаны һууттанаҕын, бу директорын һууттанар, воспитательнай завуч үлэлээбэтэх аатырар. Ити буоллаҕына эмиэ оттон хайда эрэ гынан киһи улуус иһинэн иин хатаан быһаарыллара дуу суоҕа дуу диэбит курдук. Уолаттар бултуулларын боболлор, уолаттар матскыл ыыталларын боболлор. Онтон сылтаан бу оҕо матскыл ыыппат буоллаҕына, туох эрэ транспоры ыыппат буоллаҕына, бултаабат буоллар, кини тоҕо сааны хасыһыаҕай, кини тоҕо транспоры хасыһыаҕай? Ити эмиэ наһаа улахан проблема дии саныыбын. Эп. Онтон буллаана э, оҕону буллаана туох диэн мин бэйэм чаны билин бэйэм дьиэ кэргэммэр киирдэхпинэ холобура мин оҕолорум биһини миигин ийэ аҕаларын олох аҕа диэн ыҥыраллар. Икки кыралар онно оннук үөрэппиппит, оннук үчүгэй ыҥыраллар, наһаа үчүгэйдик иһиллэр уонна оттон тугу эрэ миигиттэн көрдөстөхтө ыйыттахтарына наар били аҕаҕытыттан ыйытыын игин диэн буолар сөп. Ийэ киһи били маннык хайыахтаах буолаа дии, наводи гынан уонна бу аҕа тугун үрдэтэн, статуһун үрдэтэн диэбит курдук, аҕаҕыттан ыйытын диэн, ону барытын аҕаттан ыйытан, аҕаларын үтүө били холобурун көрөннөр игин оннук улаатан эрэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна түмүкпэр туох диэхпиний оттон аҕа туохтара бааллар дии олох кистэл буолбатах сорох нэһилиэктэргэ үчүгэйдик үлэлээбэттэр аҕа туохтара сэбиэттэрэ диэннэрдэ да Петрович аҕа түмсүүлэрэ түмсүүлэрэ аха эр дьон түмсүүлэрэ дии ити уһугулаан иин буоларын көрөбүн постоянно наһаа үчүгэй ымсыырабын аҕай инник кэһэлдьибит киһи баар диэбит курдук сэ. А так тыллаана аҕа түмсүүлэрин үлэлэрин олох күүһүрдүөххэ наада диэн уонна түмсүү тэрилиннэ ситимнээхтик үлэлиэхтээх диэн. Бу бүгүн көрүстүбүт, сарсын барыта суох буолан хаалыан сөп. Оннук биһиэхэ баар, кистэл буолбатах. Түмсүүлэр тэриллэллэр уонна ситимнээхтик үлэлиэхтээхтэр диэн. Наһаа маннык улахан былааннары ылыммакка олох кыра-кыраттан хаҕалаан-хаҕалаан ылсан иһиэххэ наада диэн этэбин. Баһыыбалар. Нормальникана баһыыба. Оттон ити түмсүү үлэтэ булахтаһсыҥҥы Таатта күһө түмсүүгэ диэҥҥэ элбэх. Проект элбэх биир улахан проект баар. Изола Александровна үчүгэй чаасы сырдатыаҕа. Манна то биһиги Таатта түмсүүлэрэ бары түмсэммит бу улууспут улууспут эрэ буолбакка то биһиги уосайар Таатта улууһа республикаҕа уонна то биһи хас биирдии ыалга хайдах тиийэбитий диэн кэпсэтиилэр буолуохтаах. Хас биирдии ыалга биһи түмсүүлэрбит бигэ туруктаах буолларын туһугар уонна ыаллар бу хас биирдии киһини хабан бу түмсүүлэргэ кыттыларын туһугар улахан хассын кэпсэтиилэр буолуохтаахтар. Онтон дьиэ кэргэн баһылыга ийэ дуу, аҕа дуу диэн кэпсэтиини халгыы халгыыбыт. Манна туох курдук гыныахха. Ситуацияны ларынан барыахха, ол иннинэ маны диэн өссө этэр дьонно элбэхтэр, сону биир ситуация бар диэн. Үрбэһис үйэ уонна 19 үйэ дьиэ кэргэн хайдах олорбуттарын биһиги кинигэнэн дааҕан бэйэбит төрбөһүс үйэ дьоно булабыт. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ, хүбү биирис үйэҕэ, бу пандемия кэмигэр олох тосту уларыйар бу кырдьык хэпкэ эппиттэр эбит, хүбү биирис үйэҕэ икки атахтаах олоҕо тосту уларыйа диэн. Билигин тобохолоро биһиги урукку кэми тулар манна төгүрүк остуолга олорбут бары кэсилэр буолбат этэ. Барыта бу интернет ситиминэн бу манныкка биһи дьиэ кэргэни хайдах көрөбүт диэн. Аҕа оруола, ийэ оруола манна хайдах буолуохтааҕый диэн эмиэ мин этиилэри кэтэһэбин эһигиттэн. Олор бу билиҥҥи балысханнык хайда турар кэмҥэ бу эр киһи оруола дьиэ кэргэҥҥэ хайдах буолуохтааҕый, иитиитигэр, оҕо иитиитигэр ийэ өттүттэн эмиэ хайдах буолуохтааҕый диэн. Билигин икки киһи эрэ үлэлиир буоллаҕынан дьиэ кэргэн этэргэ бигэ туруктаах буолар диэн. Финансовай өттүн көрдөххө, холобура, сыана батыырыы турар, үлэлээх киһи Билигин ол иһин дьон оҕо иитиитигэр эмиэ бириэмэ тиийбэт курдук буолан иһэр, оскуолаҕа күнү быһа биһи оскуолаҕа ыһыыбыт оҕолору. Итинниккэ иһин эһиттэн этиилэри кэтэһэбин. Тэннэ иһин туран онтон манна биһиэхэ биир эмиэ бастыҥ киэн туттар киһилээхпит. Кини проегынан биһи республиканы ааттатан республика тааттылар билин бэйэбит бэйэм оттубут буолаһдьабыт. Онно кини биир бэйэтэ туспа көрүүлээх, талааннаах киһи Марьяна Вячеславовна Баргын да Марьяна Вячеславовна Степановна Степанова Марьяна Вячеславовна тылы биэриэхпин баҕарабын. Барбын. Аха, баҕас Марьяна Вячеславовна. Дорооболорун, күндү коллегалар. Үрдээх интэриэһинэй үчүгэй тема, оннуттан кырдьык элбэх мөккүөрү таһаарар тема диэн аан бастаан буолбута. Бу дьиэ кэргэҥҥэ баһылык кырдьык кимий диэн ийэ дуо, аҕа дуо диэн. Аҕа баһылык буолар буоллаҕына аҕа баһылык дии диэн бэйэм хабаҕалыан этэбин, бэйэм санаабын. Оннуттан ийэ, аҕа уопсайынан бу барыта тапталтан таххар. Онон мин санаабар дьиэ кэргэҥҥэ баһылыыр улахан күүс таптал дии саныыбын. Таптал диэн бу саамай улахан үрдүк чыпчаал биһи күүспүт буолар. Онон буоллаҕына таптал баар буолан киһи кырдьык ити эрдэ эмиэ эттилэр дии төрүт биэрэн тылбын биэрдим даҕаны аргыбын барахтым диэн баар. Таптал күүһэ ити барда. Ол иһин буоллаҕына бу күүс туһунан, бу кистэлэҥин туһунан биһиги кэпсэтиини элбэхтэ ыытыахтаахпыт дии саныыбын. Таптал тоҕо эрэ билигин дьахтар уонна эр киһи эрэ икки ардыгар баар курдук телеснай эрэ таптал курдук көрөллөр. Дьиҥинэн таптал диэн төрүт наһаа улахан өйдөбүл. Киһи киһиэхэ таптала, киһи киһиэхэ оччоону убаастабыллаах, киһи киһиэхэ харыстабыллаах сыһыана барыта онтон үөскээн тахсар. Онон мин санаабар дьиэ кэргэҥҥэ саамай улахан күүс, саамай баһылыыр күүс таптал буолар. Ити Борис Федорович наһаа үчүгдүк этэн турардаах, ол курдук дьиэ кэргэҥҥэ туох диир дии Дьахтары хомоттоххо дьол онно олорбот буолан хаалар, таххан баран хаалар диэн этэр. Онон буоллаҕына кырдьык оннук бэйэ-бэйэҕэ төрүт наһаа харыстабыллаах хрусталь таас курдук кырдьык киһи сыһыана. Онон буоллаҕына ол харыстабылга таптал көмөтүнэн, таптал күүһүнэн барытын тутан олороҕун. Дьэ өйдөспөт буолуу баар бөҕө буоллаҕа дии, хас биирдии ыалга баар дьон барыта тыыннаах дьоннор барыта онон сыһыан һэн биир баар. Ол гынан баран саамай бу күүстээх биһиги чувствобытыгар тапталга бэринии, тапталга буолуу ол онон биһигини сирдьит, ол биһи сулуспут буолуохтаах. Хэп оннуттан бу Борис Федорович үрдээх улахан философскай үлэтэ духовный лидер быһыытынан тарҕана турар элбэх учуонай үлэт бөҕө суруйда, элбэх уус-иис барыта сайынна. Биһи Саха сиригэр инньэ гынан «Сделано в Тате» диэн проекпыт үлэлии турар. Кини билигин кырдьык дьарыктаах буолуу, дохуот киллэрии, ити сүрдээх улахан социальнай улахан проблемаларга тэҥҥэ кылаатын киллэрсэ олорор. Маны таһынан бу. Хаамай улахан дьоммутун түмпүт республика үрдүн, аан дойду үрдүгэр аатырбыт билин моҕол ураһабыт үлэҕэ киирэн үлэлии турар. Ол курдук саха итэҕэлинэн бу кырдьык алгыстаныы, ыал буолар, алгыс ылар сирбит Моҕол ураһа диэн буолла. Бу улахан демографическай политикаҕа эмиэ сахалыы тыын киириитигэр биир улахан хардыы дии саныыбын. Токамсык буолан билигин бу проект улаханнык били тарҕаммакка турар, ол гынан биирдиилээн ыалга оҥоһуллан бу практика киириитэ саҕаланна. Онон мин санаабар 100 сылынан хас биирдии улууска Моҕол ураһа туран манна ыал буолуутун, онно сөптөөх условияны тэрийиигэ үлэ барыаҕа. Моҕол ураһа уопсайынан кини философскай өйдөбүлэ диэн бу дьиэ кэргэн символа буолар. Манна туох баарбыт дьиэ кэргэҥҥэ ананар өйдөбүллэр бүүс-бүтүннүүтэ барыта бу Моҕол ураһа иһигэр бааллар. Утуйар оронуттан саҕалаан, аһыыр иһититтэн саҕалаан, бу Моҕол ураһа иһигэр уопсайынан сиэри-туому ыытыы бүүс-бүтүннүүтэ барыта саха ыала бигэ туруктаах буолуутун ыйар. Инньэ гынан быйыл биһиэхэ утум АНО диэн автономнай некоммерческай организация общественнай тэрилтэ көмөтүнэн проект суруллан Саха Республикатын Ил Дарханын гранын ылан олорор. Үбэ-харчыта наһаа да улахан буолбатар гынан баран дьэ бу үлэтин саҕалаата уонна кини бу тирэҕирэр проект тирэҕириитэ 10 дьиэ кэргэн мастерскайдарын аһан үлэлэтии диэн. Бу дьиэ кэргэн мастерскайдара бары Моҕол ураһа ис бараанын толоруутугар үлэ оҥоруохтаахтар. Ол курдук утуйар таҥас, аһыыр иһит, остуол, миэбэлин саҕалаан онно барыта оҥоһуллан барыахтаах уонна ол барыта ситим нөҥүө барыта сырдатыллыахтаах. Онуттан тоҕо дьиэ кэргэҥҥэ оннук олоҕуран оҥоһулунна, тоҕо сөптөөх мастерскайдары диир буоллахха, маннык опыт хас даҕаны региоҥҥа киирэ турар эбит. Мин ол туһунан былырыын сайын эмиэ истибитим. Россия ити соҕуруу округ эбит дьиэ кэргэнинэн тэрилтэлэри арыйыы диэн. Оннук арыллыбыт тэрилтэлэр төрүт эстибэттэр эбит. Холобур, тэрилтэ бөҕөтө арыллар, ди чааһынай тэрилтэ элбэх арыллар. Ол гынан баран кини наһаа бигэ туруктаахтык үлэлиир эбит. Тоҕо диэн үөрэтэн көрбүттэр учуонайдар. Онтукалара маннык эбит. Бастакынан, Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан эппиэтинэс наһаа үрдүк. Ол эбэтэр эн ийэҕин, аҕаҕын, бииргэ төрөөбүккүн, оҕоҕун хайдах даҕаны түһэн биэрэр кыаҕын суох. Эн кинилэр иннилэригэр наһаа улахан эппиэтинэстээххин. Ол иһин дьиэ кэргэн тэрилтэлэрэ, дьиэ кэргэҥҥэ олоҕурбут тэрилтэлэр быдан үлэлэрэ көдьүүстээх буолар эбит. Таатта улууһугар ылан да көрдөххө, оннук үлэлии олорор тэрилтэлэр эмиэ элбэхтэр. Бу үгэһи Холобура, ити эттим дии, убаастабыллаах буолууну, харыстабыллаах буолуу үгэстэрин дьиэ кэргэн института тутан олорор. Ол курдук биһиги предпринимателлэрбитигэр да ылан көрүөххэйин, Уйгу маҕаһыыммыт, Мурунаптар маҕаһыыннара, Аллан маҕаһыын, ити барыта тысяча мелочей, лидер маҕаһыын, ити бүүс-бүтүннүүтэ барыта дьиэ кэргэн буоланнар түмсэннэр биир дьыаланы арыйаннар эбии үлэ миэстэтин таһаараннар, ыччат бөҕөнү, дьон бөҕөнү үлэлэтэ сылдьаллар. Итинник методика Россияҕа даҕаны, аан дойдуга даҕаны сүрдээх киэҥник тарҕанан турар. Онон мин санаабар Таатта улууһугар ити холобуру биһи төрүт тумус туттан оҥостуохпутун наада. Өскөтүн биһи билигин үлэ миэстэтэ суох, дохуот киллэриитэ төрүт аҕыйах буолла диир буоллахха санаабытын түһэриэ уохтаахпыт. Биһиги Таатталар киэн туттар дьиэ кэргэммитигэр оттон бу бэйэбит эйгэбитигэр итирдик үлэ миэстэтин таһаарыыга эмиэ опыттаах олоробут. Онон коллегалар бүгүн эһигиттэн эмиэ көрдөһүөм этэ, холобура биһиги бу дьиэ кэргэн дьарыгын пропагандалыыр Моҕол уруһа проекпытыгар эмиэ кыттыһан информационнай методическай үлэни тарҕатыы үлэтин тэҥҥэ ыытаргытыгар, дьоммут-сэргэбит айбыт-туппут үлэтин эмиэ тэҥҥэ сырдатарбытыгар, ону үлэҕитигэр бу холобура бары дьиэ кэргэни кытта тэҥҥэ үлэлэһиир үлэлэһэр эйгэ дьоно олоробут, онон тэҥҥэ үлэлэһиэххит диэн бигэ эрэнэбит. Онон тема сүрдээх киэн, сүрдээх интэриэһинэй. Этии эмиэ наһаа элбэх. Ити да бастакы этиим диэн дьиэ кэргэн институтун тутулугар олоҕуран саҥа үлэ миэстэлэрин, саҥа тэрилтэлэри, саҥа айар мастарскайдары тэрийиэххэ диэн этиилээхпин. Иккиһинэн буоллаҕына бу дьиэ кэргэн политикатын төрүт өрө тутууга онно сөптөөх блин социальнай роликтары уһуламмыт. телевизорынан буоллун, интернет ситимнэринэн буоллун, онно ыытарга сөптөөх оҥоруоххайын диэн этиилээхпин. Онон бары өйдүөххүт, кыттыһыаххыт. Биһиэхэ онно сөптөөх материалбыт элбэх. Онон дьэ дьиэ кэргэн уруккута, билиҥҥитэ кэскилэ диир буоллахпытына, биһиги бигэ туруктаах буоллахпытына, таптал диэн хаамай улахан күндү күүспүтүн харыстаан, ону кырдьык илдьэ сылдьар буоллахпытына, саханы саха дэтиэхпит. Баһыыба Мария Александровна. Аха. Так, манна то манна кэпсэтиибит алҕыы Марын биһиги кытык статистика курдук эппиппит. Холобура арахсыы, холбоһуу маннык элбэх диэн кырдьык билиҥҥи үйэҕэ дьиэ кэргэн суолтата өссө күүһүрэригэр биһи болҕомто ууруохтаахпыт. Холобура кэнники бу гражданскай холбоһук наһаа элбэтэйин ити маарын эмиэ аһаҕастык эппитим. Эбинэ интромотто манна биһиэхэ ЗАГСа салайааччыта бар. Пестрякова Нария Васильевна. Нария Васильевна иһиллэр да? Баргын да? Иһиллэр да? Аха, иһиллэр, Нария Васильевна. Түтүү күнүнэн бүгүн наһаа сүрдээх бу проблеманы таарыйан олоробут диэн бэйэм сыаналыы олоробун. Бу сүрдээх улахан бу бу биһиэхэ эрэ буолбатах, бу биһи дойдубутугар буола турар проблема. Бу именно бу Тааттаҕа эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Бу ылан көрдөххө, арахсыбыт кырдьык кистэл буолбатах элбээтэ. Ыал буолбуппулартан бу кэнники сылларга бу пандемиябытын да ходулунан ходулун инниттэн бу ыал буолуу эмиэ ыпырата үрдээҕин аҕайаата. Аха, ну бэйэм буллаҕына бу туох Таатта олохтооҕум быһыытынан, бу бэйэм ийэ буолан буоларым быһыытынан, дьиэ кэргэн хаһаайката буоларым быһыытынан холобура сыаналыырбынан билигин наһаа туох диэн буолла. Дорооболорум. За бу мунньах буолар. Выступайды олоробун ровно туохха кэлбиккитий? Һэп ону буллаҕына бэйэм санаабар буллаҕына ити гражданскай брак диэн баар дии. Ити гражданскай брак диэн ити хара маҥнайгыттан билиҥҥи көлүөнэ оҕолоро бу ыал буолууга бу кийиит күтүөт кэлиигэ бу сахалыы сиэр умнуллан диэххэ сөп дуу. Доҕордоох үһү, подругатын кытта сылдьар үһү. Инник диэби курдук хартыына наһаа элбээтэ сөп. Уонна холобура гражданскай брагынан диэти тыл, тыл наһаа хайаата бу кэлин биһиги билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэхтэ туттуллар буолла. Бу буллааны хардарыта киһи бэйэ-бэйэтигэр эппиэтинэһэ суох көстүү диэн Бэм этиэхпин баҕарабын, холобура, биһи бу урукку сэбиэскэй кэмҥэ төрөөбүт дьоннор иитиибитинэн, оннуттан бэйэбит бу аҕа көлүөнэбит даҕаны, ийэлэрбитин, аҕаларбытын көрөммүт, холобура, ыал буолуу буоллаҕына хайаан даҕаны докумуон тутан, оҕону оннук төрөтөн диэн туохтаах установкалаах дьоннор кэллэхпит дии. Онтон билиҥҥи бу туох Кэнники көлүөнэ оҕолоро буллаанна холобура итиннэ көрүүлэрэ олох уларыйда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону биһи бу оҕону бэйэм этиим диэн оҕону бу саха кыыһын, саха уолун кыра эрдэхтэриттэн олох бу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн диэн маннык буолуохтаах диэн ити тугунан интернетинэн социальнай ситиминэн көрөн холобура бу быстах сыһыаннаах да ити барытын укпата киинэҕэ көрдөххө интернеккэ көрдөххө сразу билистилэр даҕаны утуйдулар ыал буоллулар да барыта инник чэпчэки баар курдук ону биһиэхэ ити олох хахаларга барсыбат диэн сыаналыыбын сөп ити биир бэйэм Көрүүм, аһаанан былаана холобура ити кыыс оҕону, уол оҕону олох кыра эрдэхтэриттэн ити ыал буолууга игин дьыссаат саҕаттан иитэн үөрэтиэх үлэ барыахтаах дии саныыбын. Оннуттан кыра уол кырдьык ити эрдэ этиллибитин курдук ийэлэрин барыларын көрөннөр, бэйэлэрин төбөлөрүгэр образ курдук барыларыгар баар буолуохтаах. Наһаа үчүгэй сырдык, кырдьык таптал, дьиэ иһэ, мин уйам, мин хаххам диэн да. Оннуттан ити бу бүгүҥҥү темабыт дьахтар дуу дьахтар оруола дуу туох диэн били аҕа дуу дии иннэ буллаҕына бэйэм көрүүбүнэн буллаҕына билиҥҥи үйэҕэ урукку курдук матриархат патриархат диэн уже суохпут билиҥҥи баһыйтылаах үлэҕэ үйэҕэ дьахтар ийэ аҕа олох суолун устун тэҥҥэ хаамсан иһиэхтээхтэр тэҥҥэ хаамсан иһиэхтээхтэр онно Ол гынаарын аҕабыт арыычча кыратык инники, иннин диэки баран иһэр. Аҕа булааччы. Аҕа хахха кини бу дьиэни-уотун барытын тутан дьоннорун бэйэтин били көхсүгэр туохтаан дьэ хаххалаах дьахтар оҕо бары хаххалаах курдук били Көмүскэллээх, көмүскэллээх. курдук оннук буолугар уонна бүттүн блин дьахтар наһаа үөрэхтэннэ кырдьык дьахталлар бэйэлэрэ оҕолонон бараннар оҕолорун бэйэлэрэ иитэллэр эр киһи туохха нааданы диэн ол курдук туох эмэ установка мин наһаа элбээтэ бары кыахтаахтар үөрэхтээхтэр дьахталлар уже били эр киһи оруолун улаатыннарыахтаахпыт биһиги биһи бу оҕо иитиитигэр оҕолорбутун улаатыннаран таһаарарбытыгар ити хоҕотоҕун да иитиэм мин үөрэхтээхпин барытын кыайабын диэн итинник хуох булуохтаах биһиэхэ толору дьиэ кэргэн толору дьиэ кэргэн толору дьиэ кэргэҥҥэ оҕо улаатыахтаах онно төрүөхтээх диэн ити бэйэм санаабын этэбин. Уонна бу инники этиллибит этиилэргэ барыларга барытыгар олох кыттыһабын. Таптал, таптал, бэйэ-бэйэни өйдөһүү уонна хаамай ити тугу тапталга тугу эбээри гынабын. Ити кыһыл көмүс кэргэнниилэрбит биһон сыл бииргэ олорбут кырдьаҕастарбыт игин ити туохтарын бэлиэтиибит ти кыһыл көмүс сылайбаларын ити инник семьяларбытын биһиги олох холобур оҥостоммут тумус туттан иннибитигэр илдьэ сылдьыахтаахпыт. Бу кырдьыктан наһаа да үчүгэйдик олорбуттар эбит. Аһа бу олороннор оҕо бөҕөтүн иитэн диэннэр. Элбэх итинник курдук били кинилэр тустарынан элбэх кэпсээн баар буолуохтаах. Билэллэрин курдук. Аһа уонна киэн туттар ыалларбытын, элбэх информация курдук эмиэ барыларын көрдөрөн иһиэхтээхпит. Дьон билиэх социальнай ситим нөҥүө олох үчүгэй баатык ити оҕолорбут холобура ол телефоҥҥа хатар дии буллахпытына биһиэхэ оннук информация ити куһаҕаннааҕар быдан элбэх буолуохтаах дии саныыбын уонна ити кырдьаҕастарбыт хаамай бу эһиги кистэлэҥҥит бу уһуннук бииргэ олорбуккутугар туохха диэтэххитинэ Бары өйдөһөн, өйөһөн дииллэр. Аһа, өйдөһөн, өйөһөн диэн. Ол аата холобура, киһи кытта тымтыбакка, холобура бу кэргэҥҥин убаастаан, өйдөөн, кини тоҕо маннык гынна диэн өйдөһөн уонна өйөһөн, уонна таптаһан олоруохтаахпыт дии саныыбын. Уоннаттан бу аҕа уонна ийэ диэнигэр хайа ким билигин тугу диэтэххэ ити эттим санаабын. Аҕабыт арычча олох устун тэҥҥэ хааман баран оттон инники диэки аҕабыт баран иһиэхтээх. Баһыыбалары? Аха. Баһыыба, Нария Васильевна. Аха. Манна то биһиэхэ кэпсэтиибитигэр Дьокуускай куораттан биир дойдулаахтарбыт бааллар. Саха Республикатын бочуоттаах ыла Светлана Митрофановна, Петр Герасимович Торобукиннар. Баргыт да? Баарбын. Аха, баалыста эһиэхэ анаабыт. Дорооболорун. Дорооболорун. Онтон биһи таатталарбыт да диэхпитин сөп тааттаҕа оттон эдэр сааспыт барыта тааттаҕа ааспыта. Онно ыал буолбуппут, онно бастаан олорбуппут, онтон куоракка көһөн кэллэхпитчи. Биһиги да ким билбэт дьоҥҥо этиэм Марфа Матвеевна көрөн билэ олорор. Биһи Тарабукиттар диэммит 20 оҕону иитэн олору иитэн улаатыннартаатыбыт. Билигин ото бэйэбитин кытта үс оҕо баар. Ити аҕа уонна ийэ диэн оруолу дьэ ыарахан киһи арааһынайдаан этэр. Биһиги холобура сэттэ араас омук оҕолоохпут. Бары араас-араас омуктар. Ону Иитиигэ биһиги холобура аҕабытын наар өрө тутабыт. Аҕабытын өрө тутабыт, аҕалабытын холобур оҥостобут. Бэйэбит да 14 уоллаахпыт. Иннэн ол 14 уолга аҕа булла барыта. Инна ити этэн аһарбыттарын курдук хаһан да кыыс да уол да диэн араарбаппыт. Дьиэ үлэтэ, тас үлэ барыта кыыс уол бииргэ оҥороллор. Дьуһуурстуба бирээмэ сыалай испииһэк буолар. Аһы астааһын, уйааһын оннук. Онтон аҕаларын кытта биһи чааһынай дьиэҕэ олорор буоллахпытынан олоробут. Иннэнэн хаар Связь барда да? Атыттарга иһиллэр дуу, бу ким миэхэ иһиллибэт Хоох, буолла дуу? хоох, хоох, Бараан барда. да? Э, холбонор ини билигин ким Светлана Митрофановна. Чэ, бүгүн кэпсэтиибит оруна биир час буолла кэпсэтиибит. Манна холбоно да? А, холбонно, аха. Связь баран ылла ким Светлана Митрофановна. Кэллэ. Ээ, аха. Ити оскуолаҕа оҕо уол оҕо кыыһы дьэ баттаҕыттан таппыт дьэ ол охсубут диэн били хаҥа хокуоммутуна дьэ үҥсүүбэҕи буолар дьэ. Иннэнэн биһи дьиэҕэ Связь эмиэ барда Митрофановна. Ой, наһаа үчүгэй кэпсии олорор диигинэ. Мин наһаа үчүгэй кэпсии связь бара турар дии. Кэлэр ини билигин. Суох буолуон иннинэ биһи таһырдьа таһааран мас маста тохсобут, уу кыста тохсо, ээ уу тастар охсо чэ ити курдук үлэни үлэттэбит. Уонна үөрэнэн бүппүттэрин кэннэ түлүпүөннэри син биир ылабыт. Син биир оҕо таһырдьа сылдьыахтаах, үлэлиэхтээх диэн. Онтон сайыҥҥы өттүгэр буолла дьэ ити биһи Таатта Чымнаайытыгар онно даачалаахпыт, онно көһөн тиийэбит. Дьэ онно тиийдибит эрэ биһи түлүпүөннэрин батын быдьаан ылабыт уонна кимиэхэ да биэрбэппит. Сайын сайылыы кэллигит, сынньана кэллигит, үлэлии кэллигит. Хортуоска олордуута, оҕуруот көрүүтэ, сүөһү ас көрүүтэ диэн. Иннэ гынан инник курдук оҕолорбутун иитэлээн таһаардыбыт улаҕаттарбытын. Бары ыал буоллулар уонна били хайдах да омук кини саха ыалыгар иитиллибит буола сахалыы тугунан барар эбит. Э, сахалыы иитииннэн. Холобура биһи оҕолорбут үксэ нуучча, узбек, украинец им буллахтара дии. Дьэ подругалаһаллар, подруга буллубут киин дииллэр. Бастаан нуучча кыыһын иин булан көрөн бараннар этэллэр. Они какие-то странные. Биһиги курдук буолбатах эбиттэр. Иитиилэрэ атын кинилэргэ кулууп наада, дискотека наада эбит диэн. Иннэнэн билигин бары сахалыы кэргэннээхтэр, саха кыргыттара. Иннэнэ иитиигэ иһин биир ити курдук. Уонна биһи аҕабыт наар ити билэргит буолуо Чымнаайыга биэс искибиэри туруорда дии. Ол искибиэри туруорарыгар барытын кини үөрэтэр оҕолоругар. Бастаан холобура ийэҕэ махтал диэни туруорбута, герой ийэлэргэ эмиэ оҕолорун кытта оҥорбута. Ол аата бу ийэни өрө тутуу диэн буоллаа дии. Онтон механизатордарга бу урут дьэ кырдьаҕастар маннык үлэлээбиттэр, оннук үлэлээбиттэрэ, бу аҕалар дьэ маннык этилэр диэн эмиэ ол тематынан буолбута. Чэ ити курдук барыта хас искибиэрэ барыта темалаах. Иннэнэ манна куоракка бэйэтэ билигин аҕа сэбиэтигэр республика киэнэ, куорат киэнэ барыта аҕа сэбиэтигэр үлэлэһэр. Иннэнэ оҕолору барыта көрө-истэ сылдьала мин санаабар эр киһини эмиэ иитэҕин. Бэйэҥ хата иитэн, дьиэҕэ тэҥҥэ иитиһэн, бэйэ-бэйэбитин иитиһэр буоллахпытчы. Бары ол герой буолан турбат буоллахпытчы. Һин бит тус ыал-ыал тус-туһунан иитэн таһаарар хобула. Эн кыыска атыннык иитэҕин, күтүөтүн атын иитиилээх буолар. Дьэ уонна кинилэр биир семьяҕа киирэнэ семья буоланнар бэйэ-бэйэлэрин иитэллэр. Дьэ ол иитиһэн, өйдөһөн, өйөһөн диэбит курдук ити эппиттэрин курдук дьэ оҕо улуу төрөтөн, дьэ ол бэйэлэрин туохтарынан иитэн таһаараллар. Онно чүөчэ аҕа киһини оҕо истэн турдаҕына сабы саҥарыа уохтаах уонна замечание биэриэ уохтаах. Оччоҕунан бу аҕа ытыктабылга барар. Биһиги буолла дьэ билиҥҥи үйэҕэ ити чүөчэлэр бары үөрэхтээх, үлэһит уонна оройуоҥҥа наар барыта чүөчэ үлэтэ буолла дии. Дьээдьэлэрбит оҕо көрөөччү курдук буолан хааллылар дии. Итинни итиннэ үлэлэһиэххэ наада. Эр киһиэхэ үлэ наада. Ким биир үлэ. Ол чүөчэ курдук оҕо көрө олорор, чүөчэбит ол тэрилтэҕэ үлэлиир, ол иһин аҕабыт оруола аллараа түһүөх курдук буолла. Иннэнэн эдэр ыччаттары ити үлэ көстөн хайдах да буоллар уолаттары үлэ булан үлэлэтэр ордук буолуо дии саныыбын мин. Оччоҕуна аҕа оруола үрдүөҕэ, эр киһини өрө тутуохпут. Мин санаам оннук. Баһыыба, Светлана Уонна ити Николаевна. бастакы наһаа үчүгэйдик эмиэ Мгм. Ити бастакы эппиттэр эмиэ үчүгэйдик эттилэр. Кузьмин э Максимовтар ити аһа эмиэ аҕаларын туһунан. Ити курдук барытын өрө тутан, эр киһини хайҕаан, барыта тэҥҥэ илдьэ сырыттахха биирдэ эр киһи дьэ бу дьиэҕэ хаһаайын эбит диэн оҕо өйдөбүлэ киириэхтээх. Уонна тэҥҥэ сүбэлэһэн бүтэһик тыл аҕаҕа бэриллиэхтээх. Кини эппитинэн дьэ уонна барыахтаах. Оннук. Мин санаабар оннук. Мгм. Михаил, Михаил Петрович, Михаил Петрович, Ага. мин тута этэбин да. Ити бу бу холобура наһаа үчүгэй дьиэ кэргэттэр дии элбэх оҕону иитэн таһаарбыттар. Ити үрбэччэҕин иитэн таһаараллар алдьархайдаах элбэх тугу аастахтара дии. Ыарахан да кэмнэри. Үчүгэй да кэмнэри ааһан-ааһан улаатыннаран дьон оҥордохторо дии. Маннык дьиэ кэргэттэри республикаҕа наһаа элбэхтэр буоллаа дии, биһи улууспутугар да бааллар буоллаа дии. Маннык дьиэ кэргэттэри оскуолалар чопчу, холобура бу Туора Күөл оскуолата ханнык эрэ кэмҥэ төрөппүттэргэ туох эрэ маннык түмсүү курдук оҥорон баран Zoom через то хайдах то маннык төрөппүттэри кытта көрсүһүннэриилэри ыытыахтарын наада эбит. Улуус киэнэ буолбата. Улуус киэнэ буолла биир холоро туора күөлтэн аҕыйах төрөппүт киириэҕэ. Чопчу оскуолаларынан маннык. Биһи Ытык Күөл школатыгар бараммыт эмиэ улахан кылаастарга инник мероприятие тэриллибитэ онно ыҥыранна биһитин эмиэ кэпсэппиттэрэ. Оҕолор алдьархайын интириэһиргээбиттэрэ уонна кэлэннэр наһаа элбэх боппуруоһу биэрбиттэрэ. Интириэһиргииллэр аһа. Төрөппүттэргэ биэ наада төрөппүттэргэ уонна улахан кылаас оҕолоругар. Да, да. Кэтэҕит аха. Ити манна биһи барыта кэпсэтиини протоколлуу олоробут, анааларгытын ити резолюциялар гына. Хэп. Өссө манна то биһиэхэ биир убаастыыр киһибит өр сылларга билигин даҕаны дьиэ кэргэн бүгэ туруктаах буолан туһугар Таатта ыалларын туһугар күүскэ үлэлиир киһилээхпит. Аммосова Марфа Антоновна холбоммута. Марфа Матвеевна, микрофоҥҥа холбоо эрэ. Марфа Матвеевна иһиллэр да? Холбоммото быһыылаах дии. Тэһэп, тон алгыы кэпсэтиини итэххэ, бүгүҥҥү кэпсэтиигэ үчүгэй байалар санааларгыт эттигит. Олора киһи дьиэ кэргэҥҥэ бэйэтин холобурунан, таптал баар буоллаҕынан диэн кырдьык аан дойдуга тутуу баран туталара таптал буолар. Марьяна Исаевна Мария кэппитэ, таптал эр киһи дьахтары буолбакка, таптал киэнэ таптал, таптал айылҕаҕа, үлэҕин да таптыыгын, таптал бары түө барыта баар буолан киһи кэрэ буолар диэн. Онно бүгүн кэпсэтиибит кырдьык, оттон темата киэҥ, олоро маны ийэҕэ эрэ буолбакка, маны иитиини барытын хабабыт, маны биһи хабыахпытын сөп, итэҕэли кытта хабыахпытын сөп. Этэргэ дылы бу кэпсэтии Маара Пикки курдук биир эрэ күннээх буолбакка, сотору-сотору маннык дебаттары оҥоруохха наада диэн маннык кэллэ. Аны бүгүҥҥү күҥҥэ оттон хомуйа хорохто санаата эппэтигит быһалаах бириэмэбит арыйыгым. Таким санаата этэр микрофонна билин холбооруҥ, бу аҕыйах мүнүүтэнэн бэйэ санаата этиҥ, уонна туох көрүүлээххитин диэн. Онон бу кырдьык ким Нарива синеме хэпкэттэ урукку кэм патриархат матриархат кэмэ ааспыта. Билигин биһи биһиги сүүйэ этэргэ дылы равноправие диэн буолар. Ол аата бу дьиэ кэргэҥҥэ этэргэ дылы демократическай кэм демократия оҕолор тэҥэ куоластаһан ийэ унааҕа оруолатын тэҥҥэ улахтанан бу дьиэ кэргэн бигэ туруктаах диэн манна бүгүн эттигит. Онон манна кырдьык арыгыны таарыйдым. Бу чөл олох эмиэ бу манна хабыллар кырдьык. Бу арыгы диэн оттон мин аска туохтары көрөбүн бу мировой кинозиталы этиилэрин да буоллун, уруйааччы да этиилэрин биир киһи этэн турардаах. Самый сильный растворитель это алкоголь диэн. Самый страшный диэн. Кини может незаметно растворить семью диир, может незаметно растворить человека диир. Кырдьык арыгы онно киһини билбэккэ кырдьык сиир күүстээх буолар. Манна эмиэ чөл олоххо эмиэ манна улахан кэпсэтии таххан эбит. Оннуттан туох диэххэ. Бүгүҥҥү кэпсэтии манан бүппэтин, хассын кыттаарыҥ. Уонна бу ийэ аҕа оруолун күүһүрдүгэ мин санаабар мантан салгыы ый аайы кэпсэтиилэри маннык оҥороммут санааларбыт эттэхпитинэн Мин санаа туохтаах буолуоҕа. Таһаарылаах буолууну дьоннорбутугар элбэх дьон кыттан барыаҕа. Бүгүн холоро бүһөн киһи кыттан били 38 киһи хаалла. Оннуттан биһиги элбэхтэ бу маннык олорор элбэх оҕолор ийэлэрбитигэр, хаҥыы ылбыт дьоннорбутугар маннык кэпсиир аһаҕас уонна холобур буолар дьоннорбутун бу оҥордохпутунан бу дьоҥҥо көмөлөөх буола диэн саныыбын. Онно биһиэхэ уопсайынан көрөҕүт билин век блогеров диэн кэллэ. Ол аата биһиги көрөбүт интернет нөҥүө бу дьон өйүгэр санаатыгар бэйэлэрэ санааларын тиэрдэр дьоннор бааллар. Биһи Таатта улууһугар эмиэ маарын кэпсэтиигэ этэн биһиэхэ блогербыт суох эбит Таатта улууһугар диэн. Ол аата холобур оҥостон бу дьон күннээҕи олоҕун көрдөрөн бу дьиэ кэргэн хайдах буолан көрдөрөр киһи наада. Олору көрөҕүт, Панда Янастыыр киһи баар, ким Алексеева кыыс бу юрист кыыс эмиэ үчүгэй ким элбэхтэ итинник ааттаамады. Уну биһи таататтан биир ас астыыр кыыспыт бар. Девичья Тистяхова диэн итинник иһин таһаараммыт биһи ыал институтун эмиэ инникке атын тугунан ситиминэн дьоҥҥо тахсыахтаах диэн этэбин. Оннуттан манна бүгүн өссө биһи биир эмиэ киэн туттар ыаллаахпыт. Кинилэр бэлэрэ үчүгэй хайыны тэрийэр лааҕырдаахтар. Кин биһиэхэ улуус Заверенный Садического долга диэн улуус анал бэлиэтин наҕарааламмыттара. Анна Николаевна Петр Сергеевич Никифоровтар бааллар. Кинилэри баһал сиссэххэйин диир. Анна Николаевна, Петр Сергеевич бааргыт да микрофоҥҥа. Дорооболорун, тапталлаах Тааттабыт, ахтылҕаннаах Аммабыт. Биһиги атын бэйэбит оҕолорбут алта оҕолоохпут, төрөппүттүүн ииппиттиин, отучча сиэннээхпит. Дьиҥинэн быйыл сменный лааҕыр тэриммиппит 11 сыла 11 сыл ааста, онно 10 сыл толору үлэлээтибит. 5 сыл бэйэбит уһаайбабыт иһигэр балаҕан туттан хайаан оҕолорбутун, сиэннэрбитин эгэр сайыҥҥы лааҕыр диэн кыһынын буоллаҕына төрөппүт школа оҕону көрөр антах Тааттаҕа эрдэхпитинэ школаҕа атын сылдьан школабытын онно үлэлэспиппит онтон бу кэнники манна куоракка киирэн бараммыт дьэ сайын тиийэммит эбээ эһээ тапталын оҕолорго иҥэрэн мит үлэлэһэн мит проблемабыт диэн оҕолор сиэннэрбит куорат оҕолоро сахалыы хаҥарбакка нууччалыы манна нуучча детсада нуучча школата сылдьаллар этэ инньэ гынан сайын саҥа үлэлээммит сахалыы хаҥарарга сахалыы туохтарга үлэлэһэн истэхпитинэ хайаммыт бүтэ охсон хаалан Первый сентябрь кэлэн барар этилэр, онтон кэргэминээн Петя Семеновичтиин сүбэлэһэн бараммыт биһи оҕолорбутун, аймахтарбытын билиһиннэрэн, ити кимнээҕий, бу кимнээҕий диэн оҕо өһүрдээҕин интириэһиргиир эбит. Онно ээ ити биһи аймахтарбыт тойой ханан эрэ ийэбитинэн дуу, аҕабытынан дуу бу оҕолор аймахтыылар диэммит мээлэ кэпсээн бараммыт биһи маннык лааҕыр тэриниибит диэн Хахалы аһа астаан, кутурук мииниттэ аҕалан төбө минэ, ис минэ астааммыт уонна күн аайы хахалы аһынан аһатаммыт лааҕыр тэриммиппит. Онно буоллаҕына педагогпутунан балтым Иванова Марианна Николаевна күүс-көмө буолан тэбис-тэҥҥэ 5 сылы быһа хамнаһа уһуох үлэлэммит кэлбиппит. Онтон буоллаҕына уонна ким Богдокумова Александра Александровна биир эдьиийим уонна кимҥэ Маркова Раиса Семеновнаҕа махтаныам этэ. Бу сахалыы фольклорга, сахалыы сиэргэ-туомҥа үлэлэспиттэрэ уонна сахалыы таҥаска Кривошапкина Люция Степановна махталым улахан. Бу школа үлэһиттэригэр, нэһилиэк төрөппүттэригэр оҕолорго чыста сахалыы таҥаһы тигэргэ уонна бу лааҕырбыт оҕолоругар барытта айылҕа материалыттан холобура Августина Кимовна Васильева хатыҥ сууллан түспүт, эмэх буолан сүүрбүт, сууллубут хатыҥы эһэбит Петр Семенович хомуйан эрдэ бэлэмнээн ону обработкалыыр нууччалыы обработкалыырга оҕолорго эмиэ үөрэтэн бараммыт панно оҥотторон өрүс тааһыттан таһаараммыт кырааскалаан баран бессветнэй лааҕы бу уонта такааллааҕыта уонча сыллааҕыта ол лаахтар диэн суох тыҥырах лааҕынан лаахтыы лаахтыыбыт оннук үлэлэһэн кэлбиппит онтон 5 сыл буолан баран Петя Ярманкаһа диэн Айыы кыһата Шамаева туохтаабыта бииргэ үлэлэһиэҕин диэн манна куоракка киирэммит бу Педагогтарбытын, лааҕырбыт оҕолорун иитэ киирэммит маастар-кылаас тэрийэн, эбээ, эһээ түмсүүтүн эмиэ биһи тэрийбиппит. Бу республикаҕа аан бастакы эбээ эһээ лааҕыра диэни Тааттата, Таатталар биһи оҥорбуппут. Уонна туох бэйэм эһээ эбээ тапталын билбит киһибин, инньэ мин ини тэрийэн эбээ эһээ сатабылларыгар диэн мит Аха, Анна Эп, оттон бу бүгүҥҥү темабытыгар санааҕын этэҕин да, дьиэ кэргэн баһылыга ийэ дуу, аҕа дуу иэҥҥэ? Э, ол онно биһиги оттон туох эмэ түөрт уоллаахпын. Онно хайаан да туох эмэ түбэлтэ диирбит буоллаҕына, аан бастаан дьэ мин Ийэ быһыытынан санаабын эттэн талабын, туохтуубун этэбин уонна аҕабыт сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы үлэлиир. Киэһэ аҕабыт кэллэҕинэ, дьэ аҕаат туох диир, бүтэһик тылбытын тылы аҕабыт ылан кини эппитинэн Мин кэргэним арыгы испэт, табах таппат киһи иннинэн биһи дьиэбитигэр саамай главнай улахан бүтэһик туохпутун аҕабыт кыраттан улахаҥҥа дылы аҕабыт быһаарар. Уонна ол лааҕырбытыгар эһэбит, аҕабыт илиинэн оттуур этэ, техниканан төрүт оттуурун сөбүлээбэт этэ. Ол эһэ дьарыгын, ол лааҕырын оҕолоругар, сиэннэригэр эмиэ биэрбитэ. Бэйэтэ билигин ити Бэһин мин элбэх уолаттардаах буоламмын урут били наар хоппоско лиидер буоламмын сайын луоппускалаан наар илиибинэн оттуур этим. Инньэнэн уолаттарбын батыһаннара дьэ наар бу кырадахтарыттан токур хотуурунан оттооммут ол сайына быһан ходуһаҕа дьэр этибит. Онно сылдьан дьэ бу сахалыы оту-маһы оннугу манныгы чэ бартын сахалыы тылы-өһү бартын истэллэр буоллаа дии. Билигин бу үйэбит уларыйан айылыктаан суох буолла, курдук оһох оттуу суох буолла иннигэнэ туохта сахабыт тыла дэлби сүттэ, үтүмэннээх тыл сүтэн эрэр. Ону бу мин иннигэнэ мин бу оннук уотарбын батыһыннара дьон оту бу кэнники сиэннэрбэр даҕаны наар сахалыы тылы туохтуу сатыыбын. Билигин оҕо барыта дьиэҕэ олорор буолан хаалла. Мин уолаттарбын батыһыннаран урут айаннары кыһыннары оттон тэҥҥэ дьаһадьаммын батыһыннара дьан хайыр этим. Ньана билин уолаттарым барыттан хара үлэттэн да үрүҥ үлэттэн да иҥдибэттэр, бары үлэһиттэр, бары суолларын булундулар. Онон мин туохтум этим. Уонна бу туохтаабат сөбүлээбэт диэн бу оҕону ийэттэн тэйитэн кэбистэр диye саадыгын үөскээн төрүт итиннэ бу ийэлэри төрүт оҕолору үс саһаан туулалы дьиэҕэ лигиччи олордуохха баарыта. Бу хайа омуктара оҕолорун бэйэлэрэ көрө олороллор, чүөчэлэр. Инньэ бу эр дьоннор үлэлии бараллар, инньэ бу оҕолоругар буруостаҕына аллаҕай улахан тыыны биэрэллэр бу чүөчэлэр. Инньэ бу эн көмүскээччи буолабын, оннук буолабын диэн иитэллэр. Инньэ бу хайа омуктара хайдахтаахтарын отто бары истэбилэһэрдэр бу бары дьабатыктааҕыннаах уолаттар бары абатайдаах ынырыктаах туох дьоннор. Бу ийэ туохтаабыта ол онно көстөр итиннэ. Ийэ бу оҕону кыраддаҕыттан үүтүн кытта маннык туох санааны биэрбитэ барыта онно көстөр. Онон мин бу ийэлэр ити били бары үөрэхтэнэннэр билигин бары үлэһит буоллулар. Аны буоллаҕына оҕо тэйдэ хата бу куһаан ыарыы кэлэн билигин оҕолорун дьэ көрөн эрдэхтэрэ бу диэн. Дьиэ оҕолор хааттарыннар уонна бэйэлэрэ даҕаны били дьиэлэртэн тохтооннор. Онон бу оҕолору ийэлэрин олох бастаан да үс сааһа дылы олордуохха наада диэн этии кэллэрэ мин. Бу манна куоракка биир мунньахха туран эппиппин биир да чүөчэ тугу да хаҥарбатах онно хөбүлээбэтилэр быалааҕар аата. Хөп хөп мин хөбүлэһэбин мин хөбүлэһэбин олох. Онон бу аҕа оруола диэн аҕа оруола буолла. Былыр былыргыттан аҕа диэн үрдүкү туруохтаах. Онон аҕалары өрө тутуохтаах бу сопхуостар ыһыллыбыттарын да бу аҕалар үлэлэрэ суох буолла бары хотоҥҥо хөбүллүбүттэрэ. Хата бу билигин кырдьаннар гындааннар дьэ оҕолору улаатаннар бары хотонтон дьэ таханна сүүһэ ситэ эҥин буолла. Онон бу эр дьону эр дьон курдук тутуоххутун наада диибин түөсэлэри оҕордук чэмиэрэ кылгастык. Баһыыба. Өрүс олус интэриэһинэй этиин эттин. Инник этиин эмиэ үс сыллааҕыта Мэхэ Хаҥаска форумҥа истэн турардаахпын. Онно ол этиинэн оттон билигин билигин оҕоломмут этэргэ дылы биһи ийэлэрбитигэр үс саһарды төлөнөр Айсеновскай Путинскай диэн баар буолбута. Онтон булатан биир өттүнэн эти өттүгэр эмиэ туох кыра хамсааһын баар диэн этэбин. Хэп онно манна этим ханаалара этим балаах кэһэлбэх биһи үлэлээпи оруона балтараа чаас буолла. Бу Никифорта дьиэ кэргэҥҥэ махтанабын. Дальше манна биһи эмиэ биир Тааттынскай нэһилиэккэ Таатта нэһилиэгэр улахан киэн тутта дьиэ кэргэннээхпит. Улахан дьиэ кэргэн ийэтэ. Манна Терек Розалия Егоровна кэлэн олорор. Розалия Егоровна, микрофон эйиэхэ. Розалия Егоровна бар да? Терекова. Хаһан холбонон ылы хайыахха халгыы барыахха онтон ким биһиги дьиэ кэргэн уонна ыччат диэн салайааччыта бар Иван Федорович Иванов. Иван Федорович баргын да? Баргын а. Аха. Микрофону эйиэхэ. Махтал. Тэрэмин туох остук карата уопсай бэйэм санааларбын эһиэхэ анаан тиэрдиим уонна үллэстиим. Кырдьык даҕаны туох Иван Петрович микрофонун барда быһалаах. Билин Оннуттан бу бүгүҥҥү кэпсэтии дьиэ кэргэҥҥэ ийэ аҕа оруолларын үрдэтии уонна дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэн баһылыга ийэ дуу аҕа дуу диэн булур бүгүн туохтар кэпсээһиннэр бара тураллар. Мин манна манна булаата биир этиэм этэ. Киһи буллаанан хаһан баҕар туох Осынан киһи орто дойдуга саамай туга диэн куттала диэн соҕотох сылдьыы буолар. Соҕотох сылдьыы буолар. Онно улаанан ол иһин буолла киһиги дьиэ кэргэн тэринэр, аал ототтунар, оннуттан ыалы тэринэр буолла дьэ. Онон буллаана биһиги бу ыал буолууга киһи ийэ уонна аҕа бэйэлэрин хайаан биэриэхтээхтэр. Толору бэйэ-бэйэлэрин толоруһан биэриэхтээхтэр дии саныыбын. Ол аата былаанан холобур бу биир сыл бииргэ олорбут биһиги дьиэ кэргэттэрбит биһиэхэ куруук болор этэ. Киһи олоҕу олоруута кистэлэҥэ туохха сытар диэн ыйыттахха кырдьык туох диэн этэллэр. Бу бэйэ-бэйэни өйдөһүү уонна өйүүгэ олорууха наада диэн Ол аата былаанан киһи хаһан баҕар истэ уонна хайыы үөрэниэхтээх. Этэгэ дылы бырастыы гыннара иһин үөрэниэхтээх. Этэгэ дылы икки өттүттэн өһөс дьоннор холбоһон бараннар хаһан даҕаны этэгэ дылы устук оҕус балаһыанньалар үскүүллэр була. Ол иһин былаанан итиннэ иһин биир хайа эрэ өттүттэн ким эрэ инники баран иһин хайыахтаах. Онон былаанан дьэ бу дьиэ кэргэҥҥэ баһылык ийэ дуу аҕа дуу диэҥҥэ бу биһиги аһаха муга бэйэбит наһаа аҕыйахпыт. Онон былаана аҕа ose эр киһи оруолун үрдэтии диэҥҥэ мин сөбүлэһэбин. Мин сөбүлэһэбин холу. Ол иһин былаанан онтон дьиэ иһинээҕи туохха ыал ыал туругар бэйэ-бэйэни өйдөһөн уонна өйөһөн бииртэ бүөн бырыһан да бүөн бырыһан диэн. Бүөн да бүөҥҥэ дьиэ иһигэр олоруханар. Онно улаһын биир барыта туохтан хүбэттэн аматтан онно кэпсэтииттэн тахсар булаа дьэ. Ол аҕа никкиэтэ маннык киэтэ барыта хим бары туһунан интэриэстээх олох таһыччы атын дьонно холбоһоллор булаа дьэ. Олоххо көрүүлэрэ атын дьонно холбоһоллор. Ол иһин ол ону иһин биир бэйэ-бэйэлэригэр тапсар, онно таптаһар буолан холбоһоллор. Ол иһин ол дьонно бигэ тирэхтээх үчүгэй ыал үөскээн тахсыахтаах. Онтон буллаанан ийэ уонна аҕа уруулун хайдах үрдэтэбитий диэн билигин буллаанан холуур Таатта улууһугар улууска хомуйуох иһин холуур 508 оҕото ийэлээхпит, 3 сааһыгар оҕолоох Үрбэ үс ааһыгар дылы оҕолоох. Онтон холуур үрбэ үһүттэн элбэх оҕолоох өссө элбэх булун эп. Холуур 508 холуур оҕотох ийэ бар. Ото бу бу манна ол бу арыгы дуу туохтуу ходулуттан арахсыйын буолбатаа булу манна кырдьык арааны оһоллорго иннеге түбэһэн манна холуур бу арахсыылар тахсаллар. Онно мин ити тугу этэбин? Тугу этээрин абын сүрүннээн олоххо туох баар? Секрет баара булуу дии саныыбын. Олоҕу олорорго. Тоҕо этэр былаана киһи хаһан баҕар туох ааспыт ааспыт олохтоох уонна инники олохтоох барыта былаанан ситимнээх уган хаһан даҕаны этэргэ дылы онно олох эргиирэ диэн мээнэ эппэттэр олоҕун хаһан байыны олох эргийэ турар. Биһи буллаанан Күммүт киирэрин тахсарын курдук, ыйбыт киирэн тахсарын курдук, ол иһин буоллаҕына хаамай кистэлэҥ туохха таайы. Кэм кэрдии уларыйыытын ааспыты этэгил ааспыты ханаспакка инникини былаанныхайын. Бу манна ити арахсыы буоларыгар, ийэ-аҕа оруолун үрдэтиигэ, дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар ити эмиэ хайы дии саныыбын. Оруоллаах тоҕо этэр элбэх киһи ааспыты ханаһар, ааһан хаалбыты хайдах да гыммаккын, ааһан хаалар ааһан хаалар төннүбэккин. Ол иһин былаанан инникини куруук көрүөхтээх. Онон былаана ити икки ардынан биһи ортоку өйдүөхтаахпыт, инникибит инникибитигэр, кэнникибит булата кэннитигэр хаалыктаах. Ол иһин былаана дьиэ кэргэн хаһан баҕар бэйэ-бэйэни кытта иһитиннэ тахсар уонна өйдөһүү. Ол иһин биһиги уонна эр дьон буолан тураммыт биһиги киэҥ көҕүстээх, оннуттан холку холку булуохха холку булуохха наада уонна туох олоҕу чэпчэкитик көрүөххэ наада. Чэпчэкитик көрүөххэ наада дии саныыбын. Куруук барытын уустук ыарахан өттүттэн көрө сырыттахпытына эбэтэр ким эрэ буруйдуу сырыттахпытына дуу, хайдах дуу, куруук государствоны буруйдуу сырыттахпытына дуу, ол табыллыбат өттүттэн кэлэр. Ол иһин былаанан киһи олоҕу холкутук уонна туох өттү чэпчэки өттүн ылан хайыахтаах. Хата олох уустуга барыбытыгар баар былаа иһин биир түһүү тахсыа. Ол иһин былаана киһи дьиэ кэргэн ыал тэринэр эбит буоллаҕына киһи инникини көрөн туран үчүгэй баатык тэринэн олорукпут. Ити эдэр дьоннор биһиэхэ олох наадалаах. Тоҕо этэр биһиги инники көлүөнэни билигин биһи эдэр эдэр ыччаттар биһи таһаарар буллахпыт эдэр ыаллар биһи таһаарыахтаахпыт инники хайдах көлүөнэни иитэн таһаарабыт Оттон оннук туохха инникилээх буолабыт диэн ол иһин буоллаҕына бүгүҥҥү этиилэргэ эмиэ хото хороҕо кытта сөбүлэһэбин диэххэ дуу, хороҕо кытта сөбүлэспэппин диэххэ сөп дуу. Ити буоллаах холобур биһиэхэ билиҥҥи үйэҕэ көмө бөҕө кэллэ. Билигин көмө бөҕө кэлэр, ону орох дьон холобур көмө суох диэн билигин наһаа элбэх киһи ороҕор этэр. Билигин наһаа элбэх көмө баар. Аһары элбэх көмө баар дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ, ийэлэргэ. Онон былаанан уонна дьиэ холурбут туттуутугар эмиэ туохтар бааллар, көмөлөр бааллар эдэр ыалларга. Оннуттан биһиги оройуоммутугар оройуоммутугар дьиэ кэргэн сайдыыта хайдах хаамыахтааҕын диэбиккэ дылы концепция курдук дигэр оҥоһуллан ылыллара буоллар 2000 30 сылга дылы биһиги хас этэгэ хас ыалы холбуохтаахпытый хас арахсыы тылы холбуохтаахпытый биһиги арахсыы хаска тэҥнэһиэхтээҕин диэн үчүгэй баайны былааннары ылынар киһи бэт буолуо этэ. Онон былаанан бу хассыҥҥы туохпутур форумнары этиибин этэбин. Дьиэ кэргэн уонна дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар ийэ аҕа оруолларын үрдэтиигэ бу барыта биһиги ыал буолуу туохпут булла дьиэ ыал буолуу туохпут онон былаанан туох барыта дойду хайдыыта омук хайдыыта барыта биһиги ыалтан хааланар ыалтан ийэттэн аҕаттан оҕолортон Онон былаанан Таатта улууһугар хайаан даҕаны 2035 эбэтэр 4 сылга дылы биһиги концепция уопсай бары уопсай үбүнэн уонна элбэх үбүлээһиннээх гына толкуйданан оҥоһуллар гына хасыҥы форумҥа этиитэ ылыныахтаах. Иван Федорович махтал. Бүгүн аһаҕас кэсэтиибит бириэмэбит этэргэ маны хорохто чатына хоруйуҥ. Кыайын микрофон холбоммот дьоннор манна чаакка холобура уруйбуттара суорумньуну күүскэ төттөрү үлэлэтиэххэ дьоннор бааллар. Суорумньу умнуллан эрэр дииллэр. Суорумньуга оттон урут саамай суорумньу тэриллэн дьону холбооһун эмиэ күүскэ барар этэ. Онон бу суорумньуну эттилэр, уонна кыыс куойун эттилэр, кыыс куойун үөрэхтэр бааллар этэйин, ону уоссаны манна эттилэр. Олох оскуолата оҕолорго эмиэ баар буолуохтаах школаҕа диэн. Үөрэҕи булбакка олоххо бэлэмнээх буолууга үөрэтиигэ эмиэ баар буолуо диэн эттилэр. Ону була бүгүҥҥү кэпсэтиибит хайыахха өссө бастакы дьаһайыахха мээнэбэр өссө кэпсэтиэхпит дьаһаныбын маны кэпсэтиилэри модератордары уларытан тематын уларытан дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах кэпсэтиилэри элбэхтик ыытыахха наада диэн манна хана этэбит. Оннуттан ким эрэ микрофон холбонно да? А, мен холбоналым. Афанасий Иванович. Афанасий Иванович. Ага. Аа, үтүө күнүнэн. Онтон дьэ мин тыл этиэхтээтим, ону ол бэлэмнэммитим даҕаны оттон үксэ барыта этилиннэ быһыылаах. Ону маннык ити мин Иван Федотовичка кыттыһаммын этиэхпин баҕарабын, инник былаан ылыллыан наада эбит һэ. Онно былаан ылыллан баран, мин санаабар бу арахсыы Оттон иһин биир тахса турар иһин биир тахсар булла. Оттон бу тобуойтан туохтан иһин биир оттон иһин биир бу тус-туһунан ыалтан иитиллэн тахсыбыт оҕолор кэнники көрсөн таптаһан бараннар оттон эмиэ иһин биир туох эрэ проблемалара үөскээн арахсаллар иһин булла. Ол ону биһи арахсыы тахсыбатын инниттэн Таатта улууһа туох мин санаабар психологтары подключайдыахха наада баһылаах. Мин санаабар Уонна ол семейнай психологтар диэн ити туохха Америкаҕа түһүү 560 сылларыттан баар буолбуттара. Эмиэ туох тики Америка диги хааламмыт эти гражданскай дыалыруу диэн. Ону холобура билин гражданскайдыы олорор дьон элбэхтэр. Онтон этэгэл эти семейный психолог туга манна хаха эригэр тоҕора хайаабата кэлбэтэ диэбит курдук. Ону холобура хаха эригэр хаха эригэр хаттаараттан хаха менталитета атын буолуо баҕар ол иһин психологка ол семья барбыт үһү ону туох оннук баар куһаҕан өйдөбүллэр бааллар буолуо ол иһин туттуналлара буолуо. Ону баҕар Таатта улууһугар мин санаабар анонимно семейнай психологтары хайаан көрүөххэ баар эбит. Биллэрии ыытан дуу хайаан да ону Холобура онно тахсаннар билсиэхтэрин сөп буолар. Биир да киһи химияттан биир да киһи иккиэн да баран билсиэхтэрин сөп. Ону бастаан төлөбүрэ суох, онтон кэнники тарифтаан иин диэбит курдук. Ону ол онно баҕар оччоҕуна Тааттабыт улууһугар ити арахсыы иин баҕар аччыа этэ диэн этэбин. Эптэ. Хорошо, баһыыба. Э, бу кэпсэтиибит Маара кэпсэтиигэ бион киһи бар этэ. Билигин 29 киһи хаалла, олус уһуннук олордубут. Хайыхха, өссө сүмэн түмүктүөххэ хайыхха, санаалары иһиттибит, барыта уһуруннубут. Уонна бу бастакы чааһа диэххэ кэпсэтии аныскы үчүгдүк эмиэ тематын таламмыт кэпсэтиини оҥоруохпут. Манна бүгүҥҥү кэпсэтиигэ оттон дьиэ кэргэн бигэ туруктаах диэн элбэхтэ этилиннэ, арахсыыны таарыйдыбыт, Итэҕэли эттибит, саха саха ыала диэн тугу тутуһуохха диэн буолла. Саха ытык мааны ыала былы-былыргы өйдөбүл баар. Оннуттан далбар хотун диэн өйдөбүллэр бааллар. Ытык аҕа диэн итини иһин барытын биһи тутуһаммыт бу дьиэ кэргэн институтун күүһүрдэргэ үлэ ыытыахха диэн ыҥыра этэбит. Оннуттан манна кыттыбыт дьоҥҥо эһиэхэ барыгытыгар махтал. Санааҕыт эппитэ хомойуммат. Этиэххэ сөп Мин мааҕын ити эрдэ баҕайы биэрэҥҥин ити эппэтэҕэ эппин. Биһиги нэһилиэкпитигэр Людмила уонна Никифор Кутугутаптар бааллар дии дьиэ кэргэн. Бары билэбит, Дальновой түмсүү салайааччылара. Бу биһиги аттыбытыгар баар ыаллар бу дьэ дьиҥнээхтик холобур буолар ыаллар. Ити кинилэр дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр бүтүннүү оҕолуун, кийииттиин бу оҕолор бары. Ол иһин ити биһи дальнобойдар түмсүүбүт хайдах курдук республикаҕа билиннэ, үлэ бөҕө бара турар. Төһөлөөх элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөстүбүт. Күн аайы бу үлэни ыыта олорор сүүсчэкэ эр киһини мунньан бу үлэлэтэ хамсата олорор бу дьиэ кэргэттэр буолаллар. Онон кинилэр дьиҥнээх патриоттар уонна олох бары, бары билэн-көрөн олороҕут ити сквербит 5 сыл буолла дии турбута. Ити үлэни бүтүннүү кинилэр дьиэ кэргэнинэн иилээн-хаҕалаан ити уолаттар тиийиттэр бүтүннүү олох көмөлөһөн, илиинэн-атаҕынан тутан. Бу дьиэ кэргэн наһаа олох холобур, дьиҥнээхтик холобур буолар. Уонна үлэнэн бу оҕолоро хайдах курдук ыалларый, бары чөл олох, дьоҥҥо-сэргэҕэ мааны сыһыан, дьэ бу эмиэ холобур буолар ыаллар диэн мин бэйэм өттүбүттэн этэбин. Дьонон итинэн түмүктүүбүн уоннаттан оҕоҕун сөпкө иитиэн бу дьоллоох ыал буолуон диэн бу этиибин түмүктүүбүн. Махтанабын. Баһыыба Степановна. Аха, баһыыба. Хэпчэ хайын түмүктүөххэйин бүгүн кэпсэтии оттон бары ханааларгытын үчү батик эттигит. Манна онтон кэпсэтии бүгүнү бүппэтин тоһулан этэбин. Онон бу манна кэпсэтиини тэрийбит культура управлениетыгар, кини үлэһиттэригэр улахан махталбытын тиэрдиэххэйин. Онно хасыҥҥы Таатта күһү түмсүүгэ эмиэ аһаҕас кэпсэтиилэргэ бары кыттын диэн ссылкатын ыытыахпыт, кыттын диэн ыҥырабын. Баһыыбалара кыттыытыгар.